Te u kore ki hupanga e ngahi whatapu toa pē ku totoni whatapu atu I he pongpongini. Kai ata mo oku ai whainga maari e koe ni ke whakahoko atu ai tau polo kalama koe ia. O tau wanga maheni ki ai he wiki ko toa pē ai a koe pēsi ai hunu aki na alalafo. Ko kuhingoa ko palpisi inaua me I Salt Lake City Utah. Pea ko fia taitai reki mo tolo hono katoa ku mo mea mai ke tau polo kalama I he pongpongini. Ka mafoka ki motou te motoki mai ngahi whainga maari e. He lava ngahi ngāwe oe aho ke mo mata ia e tau polo kalamanga mahi ni. Ko kore ke lau maari e ke ne hanga o tāpoi ki nau. Ko hi ko ngahi mea na e whai ki ai ha teu teu. Mo hawakai pe mo hasio whatotolo. I ngahi mawanga tokoni ke kehe. Ke lava ke o atu ia ki a ki motolo I he pongpongini. Ke toni I mautolu I he o mo wako ko ia whakafo I tui, pia mo whakawhamiri ko ia aere soni pe koe laukonga ko ia oe aho ni. O ko whamalo whakateki mautolu ko hi ngā ko mo vahe mau pe ko ia tau porokala mai he tau pēsi. Pea o atu ia ki he ngahi tapa ki he kehe. I he ngahi tōnga ki he kehe o lava ai ke lava ai hani I. O kui kai ke nama whainga maari e ke mamata mai ki he polo kalama koe ni. Koe wate whamaloka te ki motol. Ko hi ngā koe ngā we lahi koe aku mou whai. Ko hono whakawhei hani ihi ke nau mamata mo kauwhataha mo ki tau tolu. I he tau porokalama ko ia I he aoni. E haoni te tau tala noa ai ki he tohi ko ia a ISAIA. Aia koe wike nima te tau whakamoreki ke tau hanga ai o ako a tohi a ISAIA me he vahe hono uruaki ke he vahe hono ono. Pea e lava pe ke tau hanga vahe ai tohi a ISAIA. Ki ha wahe la lahi pe ko ha konga la lahi e ua. Pe toki lava pe ia e tau tore ke toi wahe ngahi konga iki ke. Me he ongo konga la lahi e ua koe ni. Ka koutui mahalo koe foi ata ia te tau sio mai mei o ronga. Iha maire nai e tolu wafe pe lahi angi I he ake tau sio fiaki. Ai tohi koe a ISAIA. Aia koe wahe uluaki. Ki he wahe tolu hiwa, ta mo he wahe whānoa, ki he wahe ono. Aia koe wahe uluaki, ki he wahe tolu hiwa, koe tala noa ia ki he ngahi nunua, koe ngahi tautea, koe ngahi whainga tā ia, koe ngahi mea e hoko ki he pure anga Isileri, mo he pure anga siuta. Koe uhi, koe na talanga taa, koe uhi koe na whaianga hala, koe uhi koe na tauhi Otua tamapua mo na lotu mo hu, ki he ngahi Otua kehe, kai koe Otua mo ui koe ia ko sihova. Pea mo e nau situa koe ia me he fuakawa, na nau whai pea mo sihova ko ho nau Otua. Pea neongo koe u wahe koe niu tala noa ki he ngahi tautea koe ni. Ka aku fi I he ngahi tala noa mo e wahe koe ni. Haki amanaki lelei, o hanga e he Otua toi o mai haki I whainga maari. Ma e whahinga koe ia, o e hako Isileri pe koe whanau koe ia o sekope. Pea me he wahe whanoa reke wahe ono, o ku whakahai he Otua a ene mesi, mo ene alo ofa, Hene toi manatu I koia ai fuakawa. Na ne whai mo e palahame ai sake pia mo sekope. Pa ne whina ngalo le lei ai ke toi tānaki. Ai whaahinga pe koe whanau koia Isileri. I he kuonga whakaosi. Ke lava ke nau whakakakato. Ai fuakawa koia mo e ngahi tāpuaki. Na e oange koia ma e nau ngahi tamai. Ko tui koe wahe la lahi e ua
o e tohi ko ia a ISAIA. Ka pau te ke whie ngawe aki ia, ki o ako whakafo i tui tui, mo whakawhamiri ko ia, ai tohi a ISAIA. Ka ihe ahoni, te tautala noa tau tolu ia, o whikau aki, pea mo e tohi ko ia ISAIA VAHE uluaki, ki he vahe ko ia a hono tahawa. Ko e konga pia te tau lawe ki ai i ahoni. Ka kautui ki mua ke tau tala noa ki he tohi a ISAIA. O ko mahu inga au pito ki o atu ha whakamatala pea me he tohi ko ia i loa he siaso sisu klaisa kau maanu ni ngai au ki mui ni. Ko e tohi seminary, pe ko e tohi o kutokoni ia, ki a koe pea moau i he taako ko ia tohi a ISAIA. O ku pehe ai i he tohi seminary. Ko ISAIA ko e taha ia o e palo fita, i he fuakawa motu a, o ku wha ngawe aki, e he ni ihi ko e ni. Ngawe aki ia sisu klaise tai minaine i he ni ai. Ngawe aki ia e apostolo ko Paula, apostolo ko ia ko Pita, kai mafo ki asione whakaha. O nau to'o mai a ngai whakamatala ISAIA o ngawe aki o lahi angeia i hatoi kaupalo fita i he whakawa motua. Koe mea ta tau pia ku hoko i he tohi ko ia a molomona, pia mohi tohi toka te rine moe ngahi whakawa. O hanga e he ongo tohi tapu e ua koe niu tui ki ai ai. Siaso sisu klaisa kau maninga hoki muni, aia koe whakamooni a tohi a molomona hono ua ki a sisu kalaisi. Pa moi ngahi whakaha i to anu mai whakane e whai ki he palawhira sa social samita. Pa ku hanga e he ongo tohi koe ni o ngawe aki foki ai ngahi whakahino hino, moi ngahi ki kite ko ia na e whai e he palawhita ko ISAIA. Na behe tō taha ko ia ko Elder H. Oaks, aia koe tangata koe niu kau iha kau apostolo ton fu mātoko ai siaso sisu klais o kau maninga ki muni pa koe tokoni uluaki ia ki he palofita aia koe Russell M. Nelson pa he taimi tatau pe koe Palestini ia o kolomu o toko tahua pe kau apostolo ton fu maua. Na ane pehe ai, i he tohi ko ia a ISAIA, o ku iai ai ngahi palofi sai pe ko e ngahi kikite. Aia na e whakahoko ia i he ngahi tuunga kehe. Ko taha mea na e whakahoko i he ngahi kikite ko ia a ISAIA. Na e kikite a ISAIA ia whikau aki pia mohono taimi ko ia o ona. Ai whaahinga pe ko e kakai ko ia na e nofo i hono taimi. I kai ke ngā tai, ka kuto e talanoa foki a ISAIA ia. O whikau aki pia moe taimi ko ia e haere mai a sisu kalaisi i he vahe anga o taimi. O au ke taimi ko e whaka auhai a seusare ma. Pia au ke taimi e karu se whai ai eiki. E lava foki ke tauto e sio ke tohi a ISAIA. O kuni hanga kikite i mai ai to e haere anga ua mai ko ia ai Otua ki mamani. I he ene pehe rewa, ko e ngahi kikite ko ia i he tohi ko ia a ISAIA. O ku uhinga ia ki he to'u tangata kehe. E lawa ia ke whakaaongai. E lawa ia ke to'o mai pe mi he taima o ISAIA. O aia he taimi koe na i mamani a kalaisi. E la vai ke to'o mai pe ngai ki te ko ia o ai ki a te koe pea moau i he ahoni. Ko whakahino hino ia o mai e he tangata ko ni ki a koe pea moau. Ke toko ni i ki taua ke mau inga maari. Ai ngai whakahino hino mai ngai ki te ko ia na e whai e ISAIA. Koe taha po ke ngahi whatongia ko ia o tauhanga ia o poupou i hata ke hoko. Koe palofita, o tau poupou ki hoko koe palofita, koe tangata kikite, mo e tangata mau whakaha.
Ia hone tau tala noa ko ia ka ISAIA. Te tau lawe whikau aki mo whatongia ko ia o ISAIA pe koe palofita i hene hoko koe tangata kikite. E hoko ko ia palofita koe tangata kikite, o kune mau ia ai totonu mo malohi mo mawhai mehe Otua, ke sio ki he kuohiri, sio ki he mea ko hoko i he lolotonga ni, pea toi sio ki he mea ko ia e hoko i he kahao. Koe taha ia ai ngahi mea, o ku mao ko ia e he palofita. Koe taha ia ai tolu i whatongia, pe koe ngafa o e palofita. Koe e haone tau tala noa ko ia kia ISAIA, te tau whakamamawhai, hano whatongia ko ia koe tangata kikite. Koe ne mao e mata ke sio, pea mahi noi, pea ilo i lelei, o ai ke ua toe ha ke toe au fia, ai kuohiri, lolotonga, pea moe kahao. Nei whake whamatala ai tō taha koia ko ni whai. I he tohi ko ia, ai raki ni whai wahe taha hi wā vesi hono ua tolu, ka pau o ku tonu e ko manatu ki he tohini. Nā ne hanga ai o whakamatala i ai mahu inga ko ia, o e tohi ko ia, a ISAIA, pe koe ngahi ki kite ko ia, na e whai e he palofita ko ISAIA. Te roto pe ke ukumi hake pe ke tau sio, koe hae whakamatala, pea mo e tapou, mo e nai, na o mai ko ia e tangata ko ni whai. E wahe tahi wā vesi hono ua tolu, o pehe hono lau. Pea ka pau te whenga peke o lawa o ai atu pehe o mo, i o mo screen ko ia mo sio mai koe ki ai. Ko tui e lawa ka pai asi atu koe leita haia. Enga o soa ngepe te o lawa ai ke asi atu. Ko ene. Pehe vesi ko ia hono ua tolu. Pea na aku lau hangahi mea lahi kia teki nau tolu. Uhinga eni ko e rea nai whai e ni whai ki hono kakai pe koe kau ni whai. Nā aku lau ha mea lahi kia teki nau tolu me ngai tohi ko ia a Mosese. Aia nā tau situa koe mea ai. Mea senesi, exotosi, levetiko, no mipa, tetalonome. Pana e a koi nai whenga ni whai ke a koi hono kakai ki he ngahi lao ko ia asihova, ka e umaafo ke a koi ke teki nau tolu, asihova pe ko sisu klaisi aia koe Fakamo'Ui ia. Pea hoko adua ene whakamatala. Pane peherewa, koe uhi ke ulawa o whakaloto i kakato ange a pē aki nau tolu, ke nau tui ki he eiki koho nau huhui, ko ia na aku lau ke teki nau tolu, ai ngahi mea kua tohi ehe palofita ko ISAIA. Koe whenga koe na e whai e ni whai. Na ni whenga i ke a koi hono kakai, ke mahu inga maaria ke ki nau tolu, ai eiki pia moe huhui ko ia ko siso kalaisi. Pane ne whenga ke whai ai ngawe koe ni, pia mehe tohi ko ia a Mosese e ni manaku tala noa kai. Kane ne hanga e whatonga e mea maaria koe ni. Na ikai ke whiunga ai ngahi tohi e ni maia ko ia. Ke whai aki ai whakahino hino ko ia na e loto koe ki ai. Koe mea rewa na ane whai, na ne toi to'o mai ai ngahi whakamatala ko ia a ISAIA. Pea koe huinga na ne ngawe aki ai ngahi whakamatala mo ngahi kikite na e whai a ISAIA ke toho aki i hono kakai. Ke toi mahino ange ki aki nau tolu, pea whakatupulaki hatui moha whakamo'oni i he iloi, koe eiki kosi sukalaisi, ko ia tene whai ai huhui ko ia, pe koe wheilau ko ia whakalelei, ke whakatau ai koe pea moau aki hono tātā, pe whakatau atai nai ki taua,
me he talangataa ko ia, na e whai e iwi pia mo ātama ko ia i he ngowe. Nā toi pehe foki e eiko si sukalaisi. Tai mi ko ia nā ne hā ere mai ai ko ia o whakahā ia pia hātu ki he kau ni whai. Nā ne pehe tohi tolu ni whai vahe ua tolu vesi ono uraki. Pea ko ene, wakai o kou pehe kia te ki mō tolu. O ku totonu ke mō whakatotolo ki he ngāhi me ane. Io, o ko whai kia te ki mō tolu ai whekau. Ke mō whakatotolo whai verenga ki he ngāhi me ane, he oku mahu inga ai ngāhi rea a ISAIA. Hanga e he palofita ko ia ko ni whai, o tala mai ki a koe pia moa. Ka paurewa o ke whie mau ke whakatupure kina a ho o tui, mo o Fakamo'Ui, mo o ilo i ko ia, o whakatotolo ke ilo, ko hai a sisu ko e kalaisi. Ko e mea totonu ke whai, ke ako ai tohi ko ia ISAIA. A toki pehe mai rewa he eiki he ne hā mai ko he kauni whaia. O kui kai ko o hinga o e ako ia ko ia, ko o ki i lau pe ko o ki sio whakataimi pe ki ai. Tala mai he eiki ia te o te hanga ato ne whakamatala. Tala mai e ia ia. Ko e whie mau ia ke tau whakatotolo ki he ngahi me ane. Ko e whakatotolo ia, o ku kehe ia, pia me he lau pe ko e tohi. O ku hinga whatotolo ia ko e whekumi, ko e wakiri, ko e whekiri. O e ngahi mau anga tokoni kehke. Ke ne hanga tokoni i ko e pea moau, ke toi mahino ange ai tohi ko ia a ISAIA. Ko tui ko hono uhinga ia ku mau inga ai, i he whakaukau a ako. Ke taimi te pirei, ha kaimi i he aho takitaha o e wike, ke te lama ai ke te hanga o whakatotoloi. O kuiai e ngahi mau anga tokoni kehe au pito. I he kūkolo, koe e ngahi ririu kehe, o kui koe NIV, te ke lava aluki ai. O kuiai whakahino e kau apostolo me kau palofita mo ui e ahoni. Te ke lava ke ngāwe ake tokoni ki a koe. Te ke lava alu ke whare tohi koe ia o i siasi. Pia ka pau kai te ke maawhainga maria ke alu ki ai. Te ke lava ke ota mai e ngahi tohi koe ni. O lava ke tokoni ki a koe i o lau koe ia ai tohi a ISAIA. I kai ke ngata pehe tohi a ISAIA. Kahi o whakatotolo mo ako koe ia ai wholofola. O ku uhinga pehe ki ai ai rea koe ia nai whai e eiko si sukalaisi. Ki he kauni whai he ne hā mai ka teki nau tolu, pa ne hā ngā koi ka teki nau tolu, pia me he tohi ko ia a ISAIA. Pia ka pau ku mahu inga pehe ki he palofita ko ni whai, pia mo eiko si sukalaisi ai tohi a ISAIA. Koe kore rewa koe mo whakaamu ai polokalama e hunuaki i nā alalafo. Ke hoko pe mua ai ahoni mo whakamatala te whai, koe tokoni pe ia, kia te koe. I ho whekumi. O aike o ate ku whakamatala aku mai mea ko o atu ke ne hanga e ia whetongi aki. Ai whekumi mo e whakatotolo ko ia te ke whai. I te mou tautala noa ki he palofita koe ko ISAIA mo ni ngahi tohi. O ku whakaukai tō tahako toa pe ia, koe tohi o ku whainga. O kai peke mahino pe koe hākoa ai mea o ku tala noa ki ai tamakoe ni a ISAIA. Ai koe whihui rewa o ku tau whakakaukau ki ai, koe hārewa hangahi whaunga, pe koe whaahinga ki te tau lava ke whakaaungai. Ke tau hanga ai o whakaawa, ai matapā ko ia o e ilo. Ke tau lava ke tau sio tatau, pia moe sio ko ia ISAIA, pia mahino le reika teki tau tolu,
Ai ngahi te fito I mo oni o kuakoi e he palofita koe ni. Koe mea maaria koe kia tau tolu kia koe pia mauta kau koe mea mipa siaso sisu klaise kau mai aki mui ni. Na o mai ai ki ko ia. Ki hono mahi noi o tohia ISAIA. Na o mai ia e he palofita ko ia ko ni whai. Ko kore wha more pēka ki mou tolu koe nā. O kui kai ki mou hoko koe me mipa siaso sisu klaise kau mai aki mui ni. Ka pau ke fie I lo I kakato ke uhinga tohia ISAIA. Pa ke to'o ha tohi molomona. Pa ka pau kai keha tohi molomona. Pa ke whetūtaki mai kau o atua ho tohi molomona. O tatau e pepo ka hai whetu I mamani o koke I hai. Te wala peo atua tohi molomona. I he whaahinga rea koe au ke fie mau. Whakatonga, whapitania, whakamiko. Ha whahinga rea peo ke fie mau. Te wala peo atua tohi molomona. Ko tohi molomona ko ia. Hei kai tiki totongi a koe. Koe mea ofa ia. Ai ka inga e pēse honuaki nā lalafu. Kia ki mautolu ko ia. Ki si whahinga. Mai kau ngā karistiane me ngahi. Kau tahalotu ke heke. Mō whakamureki ha mou taimi. Ke mou kau whataha moki mautolu. I he poro kalama koe ni. Pa te ulawe rewa ki he ngahi ki ko ia. Na e o mai. E ni whai. Ke mahi noi aki. Ai tohi ko ia a ISAIA. Ko ia he tohi uraki ni whai, wahe hono ua ni ma, te tau kamata pepe he mehe vesi uluaki. Ua ni whai, wahe ua nima, vesi hono uluaki, oko pehe. Ko eni, ko au ni whai, o ko whakamatala, o kau ke ngahi wholofola, aia kuou tohi. Aia ko rea aki, aia ko rea aki, I he ngutu o ISAIA. He wakai na e rea ake ISAIA hangahi mea lahi. Aia na e whaingata ke mahino ki he tokola o Hoku kakai. Koe uhi na ikai te nau ilo ki he anga o e kikite ai kau sio. Koe konga uluaki a koe o mai koe e palofita ko ni whai. Koe hae whaunga kikite na e ngai aki e he kau sio. Ai koe na e whaunga tohi ko ia na e hiki aki. E ISAIA a ene whakamatala. I taimina tau tānoa ki ngahi tohi ko ia na I loa koe Western literature. Pe koe ngahi tohi ko ia o e poto. Aia ko tohi ko ia a tangata malanga, tohi a rea whakatātā, mai tohi ko ia a siope. Na e ngawe aki e he kau tangata ko ia na nau tohi a ngahi tohi e tolu koe ni, ai whaunga ko ia ko ngawe aki. He kau hepelo, I taime ku nau whauai ko ia pe nau hiki whakamā opo ai, ha ngahi whakamatala pe ko ngahi kikiti pe ngahi ako naki ku nau loto ke mahinu ka teki tau tō. Nei kai ke hange ia koe whahinga sipinga whakakariki, pe koe sipinga koe utanga maheni ke I he ahoni. Kai ai ha mea ia tokanga ke palofita ia ahoni. Ko ni hao mai pe ana ia o talamai. Talamai hanga tonu pe ia ki a koe. Pea moau, pea osu. Kai aha mea utokanga ki ai aho taki whakarotu, tau pehe ko piso pepe ko whai whekau. Ko ne hanga tonu mai pea na ia ki mua ki tunga malanga, pa ne tala mai ea mea utokanga ki ai. Mea ta tau peu tau whai tau tau koe tamai moe whae, tau e tanga tau whetutaki moe tau whanau. Ko mea ko tau soat ko tau loto ke whakahaka nau tolu, tau talangi hanga tonu pe tau tolu. Pea ngai tau whetutaki o se pāniti pea moe waifi. Na e ki I ke he sii ai whaunga ia na e ngawe aki e kau hepero. Na naunga ake nau tolu ia ai whahinga rea
ke ne hanga to kua o tā mai ki a koe pia mau ha whakatātā. Pana nau ngā ke ngahi whonga whautohi ke. Na nau ngā ke ngahi metaphor. Ngau e ke ngahi simili. Na nau ngā ke mea kui koe kai esmas. Koe ngahi whonga whautohia na nau ngā ake. O i kai ke nau tala whakapatonu mai ki a koe pia mau. Kai ngau ake ngahi rea ke tā i ha whakatātā. Aia ka pau te ke hanga mahi noi ai uhinga o i whakatātā ko ia. E toko ni ia ke ne hanga whaka ai i koe, pia whakaloto lahi i koe, ke whakahoko ai mea ko ia oko nau whakaamu ki ai. Na tautala noa i he ngahi re soni koe ku o si ke whaunga tahana nau ngā e kui koe parallelism. Pe koe whakakau e ua ku na palareri. Taha, pe ato e hoko mai mo taha i lalu. Ai ku nau hanga o mai fu i whakakau e taha, pa nau te o mai whakakau tatau, ka nau te whakarea ia, i haki i fu i whaunga ke. Pe koe nau mai fu i whakakau e taha, pe nau mai fu i whakakau fe o kuna whihangaha ngai mo i whakakau uruaki, ke ne whakaatalahi pe whakamama whai, ai te whito i mo oni ko ia, o ku nau whinga koe ke ako i. O kuire waia koe Hebrew poetry, pe koe mau, pe koe whaunga koe au whaake tohia ISAIA, i he mau whakahepelu. Pe koe mea te ke lawa i ko uhinga lau a Palestine Oaks, te ke lawa ke whaka uhingai ai tohi koe ISAIA, i he ngahi taimi kehe, o i hala whanonga koe ia e mo ui o kuitai ai. Nai, e whakahuingai ke taimi o ISAIA, e lau e whakahuingai nai hoko i he taimi o kalaisi, vai anga o taimi kau apostolo hia pe kia eiki, o ao mai ki a koe pia moao i he ahon. Hoka te whamatala koe ia nei whai e ni whai. E wesi hono wha o ku pehea. Wesi hono tolu pehea. Koia o kua tohi ki hoku kakai, aki nau tolu kotoa pē te nau mau a mui a ngahi me ani. Aia o kua tohi. Ka uhi ke nau ilo a ngahi tau tea ai Otua. Aia e hoko ke he ngahi pure anga kotoa pē. O whakatatau ki he wholofola. Kuone wholofola aki. Koe taha e ngahi ki ke tauhanga o mahinoi a ki aia tohi koe ia ISAIA. Koe tauhanga mahinoi ai whaunga koe a ku ngawe aki ehe Otua. I hono tau te ai pe kono whakamana tui ki hono kakai. He taimi koe a ku nau mau whono ai. Hoko tēn lau ki wesi hono wha. Koe ia ke mautokanga mai e hoku kakai. Ai o koe whare o Isileri. Tala noa ni ke kuonga ni whai, tala noa ki he taimi koe ni koe o kalaisi, tala noa ki he taimini, ko koe pia moau, koe whare ki taua Isileri. Pia whakawhanongo ki e ku ngahi rea, neongo ku tae mahino ki a teki mautolu ai ngahi rea a ISAIA. Ka oku mahino ngo fuaia ki a teki nau tolu kotoa pē, o ku whonu i he lau maarie, oe kikite. Koe taha mea koe ke tau mahino ia ki ai tohi koe ia ISAIA. Koe whonu ia ki tau tolu ai lau maarie koe ia oe kikite. He koe haa koa ai lau maarie koe ia oe kikite. Koutui ko whihu ia e lava ke tau sio kia, ke toi mahu inga maarian kia tau tolu, ai uhinga ko ia o e lau maarie o e kikite. Ka pau o kuiai ha o tohi tapu, ka pau te ke lava sio ke tohi ko ia a whakaha, sone whakaha. Pia taimilahi whakanga mea ko whaatala atu, ko whaata pepe tonu e kumana tu pe i kai. E ko hono uhi ngā ko ke whinga pepe te umana tu i a portfolio fola.
I he tohi ko ia a whakahā, he vahe ono taha hiwa, pe kau sio peki ai. Vahe ono taha hiwa, I he vesi ko ia ko kume hake kai ke mai fo I vesi. E tere pe tau po ka mate, ko huinga fo I vesi ko whinga ke o atu koe ki a ki moutolu. O ku pehe ai koe lau maarie o e kikite, ko e te ilo I ko sisu ko e kalaisi. Ko fo I vesi a ko roto koe ke ato ki a ki moutolu. O ku hinga ia koe taimi koe te taulau ai koe ai tohi a ISAIA. O totonu ke tau whekumi ke he ngahi whakamatala ko toa pe o ku iai o whekau aki pea moe eiki koe ko sisu kaisi. He ku I he tohi a ISAIA ai ngahi kikite o whekau aki mohono aloi ko e ne misiona na e whai, ko e ne hui ko ia na e whai, I hono tutuki ko ia kalaisi, o au ke ne toi tuu mo e ne toi haere angaua mai. E hoka te kulau ke foi ki ko ia hono hoko, asia vesi hono ni ma. Pehe ai. Io pe au fia hoku lau maari I he ngahirea ISAIA he naku hau me Jerusalema. Pe aku mamata a hoku me Pea kua mamata a kuongo mata ki he ngahi mea ai kausiu. O kuhinga ngahi mea ko ia ai kausiu ki he ulunganga whakafonua. Ke e nau nofo whakasosiare. Ko eanga koe e nau nofo whakamatakari. E nau nofo whakafamiri. Ko e hae tuunga whakaekonomika na anau iai I he kuonga ko e ni. Mai ngahi mea pehe. Ku pau ke mahino ia ki a koe pea moau. Kata toki lava ke mahinoi ai ngahi whakamatala ko ia o ko whai e he palofita ko ia ko ISAIA. Hange ko e ni. Iai ku ki uhiki whewhineu tō taha mātia pe o ku mari papalangi. Pea kou tui I lo ia eki mou tolu kotoa pe ku mari muri ho mou whanau. E taimi koe na te waki ai koe ke whaere ne ki uraki pepe tapo angi pea mo I tau whetano aki. Hange kuanga maheni ke ai whai he kakau tonga. Maru me kau papalangi mo kakai kotoa pe. Ai tokua haki ka ki whakataha ki ai whamiri. Pea nau o mai ha whanki mea kusio e tokoni ke he o mātua mo ki pepe. Pe koe baby shower. Pe tamua nei whai ai ki katoanga koe ni, pe koe ki whakataha koe ni. Pe taimi nei kei hao e pālangi ki ai, koe ki maki I whewhine pe nei hao ki ai. Pe ne hanga rewa he ni ihi na e o ange ki ai, o nau whakakakato e nau tolu ai mea kotoa pe na nau ilo I kwhie mao I heonga mātua koe ni mo pepe. Ura ki pe koe nau sio atu koe na toki maari. Kai ki hatuunga whapaanga whewhe. Ia e whanau e whangatehina hoku hoa. Na nau koe whanana nau tōlahi taha ai whangatehina hoku hoa. Na nau o mai mo ngahi mea koe. Pe tamine hao e pālangi ke na ave whetuko e ngahi mea koe ni. Na nofo na waia I Springville. Au ki mama o ia me soreki. Hi tamina na mai ke whetuku. Nai oho ware pālangi ia. I he ene sio ko ia. Ki he where ai me au kai ke mei hao ia I he ena mea ere. Mo ngahi mea mahu inga mo mamafa koe o na sio rewa e malu e na seni ki koe uhi koe mea koe ni. Pe taimi nai hoko mai ai pepe, po taimi nai sio e ai pārangi ke mau alu atu mo tauhi nai whai kia ki naua, mo whakamore keke, a mo sinu anka naua. Na eke ange e pārangi ke ki he maki o whine. O ku whainga taa au pito ia ke ne hanga mahinoi.
ai whaahinga ulungaanga ko eni. Pai tue ke mo mea utala noa ki ai ani whai. Ki tauhanga mahi no e tohia ISAIA, ko pau ke tau wako tau tolu ke tau iloi. Pea mahino rei ka te ki tau tolu. Ai anga o e nofo, mo e ulunganga whakafonua, mo e anga whengawe aki a ngahi matakari, mo e nofo whakawhamiri, mauanga mo i mengahi mea ko toa e whanua i he taimi ko ia o ISAIA. Pea hoko te whamatala ko ia a nifai. I vesi hono o no behe ai. He keki tue latu e te rau pepe i konga kou whi mau ke ilo ki ai. Ko au na aku nofo i seu sarema. O hingani ke a nifai, na nofo a nifai seu sarema, na tupu hake ai. A nifai. Mo ne tamai ko ia ko rihai. Pane pehe ai. Ko ia o kou ilo ai ke he ngahi potu takatakai ki ai. Ko hinga e tala noia ko ni nifai. Ke anga ko ia tuu whakasio ka lafi ko ia a Isileri. Ka pau te tau sio ke he mape o Isileri he taimene. Ka pau te tau sio ke ta whaaki whaka isi te. Pa tau sio ke ta whaaki whakanoa te. Tau sio ke ta whaka wesi te. Te tau ilo ia e ngahi whanua ko ia na nauhanga o ātakai. Ai pure anga Isileri i he taimi ko ia o ISAIA. Ko whiu rewa te uato. Ko taimi where vai ni ku tau tala noa ai o kau kia ISAIA. Whatotolo ko ia ai e kau tangata ata mai ia i wholofola mangahi mawa tokoni kehe. Pehe ko ISAIA ko i waha e tau fitu ngeau whanoa ki mua pia alo ia kalaisi ki he tau fitu ngeau pe toki alo i makalaisi. Foi tau e whanoa ko ia. Ko e taimea na i mo ui ai pia whaifatongia ai a ISAIA ko i palo fita ai Otua. Pia kulawe ko ia ke foi taimi laini ko ia ka ISAIA te utoi tala noa ai pe ke whaahinga palo fita ko ia ko ISAIA. Ko ISAIA i loa ia i re whakapitania ko i court prophet. Pe kono hinga ko ha palo fita na e nofo pe ia i Jerusalema. Na kai ke hange ko i laisia, ko i palofita ia i he toa wha. Tangata ina toki hau ia me he toa wha, pia kalanga ia me he toa wha. Ko ISAIA ia ko i palofita ia i loto whanua, i loto kolo. Ko i palofita ia na e nofo i Jerusalema. Ko mea tala mai ISAIA ki a koe pia mohau. O mahu inga ke ta alu ki he taimi ko e ni, i he tangahi mape koe o mai e he siasi. I o tohi tapu koe ke ngā aki ka pau koe me mipa koe siasi o sisu klais ka mane aki mui ni. O wai ngahi mape i mui i he tohi tapu. O ku tala no ai ki he taimi ko e ni. He taimi te ke sio ai ki he mape koe ia, pa ke toi sio ki he mape koe o e aho ni, pa ke whakahoa ki nā wā, te ke lama rei ke mau ha whakafua fua. Ke ilo i e taimi ko ia e tala noa whakasio ka alafi ai a ISAIA i he ngahi ki kite ko e tene whai. Aia mahalo peka ia taimi te tau lawe ai o whikau aki. Mo e taha o e ngahi ki kite ko ia na e whai e ISAIA o ne ngawe aki ai sio ka alafi ko ia o Isileri. Hoko te whamatala me he lau ko ia ani whai. To heko ate ne whakamatala i he vesi hono walo. Aia koe whioi ki whaka osi ia ki hono mahi noi. Aki o tohi ko ia ISAIA i he e tau tala noa ko ia. Ai. Vesi walo pehe ai. He o kou ilo e aunga lahi ia ki ate ki nautolu. I he ngahi aho whaka osi. Ko me e tala noa koe ki ai palofita ko ni whai. Hanga he tohi ua ni whai VAHE ua ni ma, o mai ki a koe pia mau i he ngahi vesi ko e ni, hangahi ki ke tauhanga o whakaama aki. Ai whakamatala mo e ngahi ki kite a ISAIA,
ke mahino ki a koe a pea moau. Pea koutu e taimi koe te tau ngā ake ai ngahi ki koe ni. E to koni ia ke toi mahino. Ai kai ke pe ia. Tau iro kotoa tau tore whamatala tohi a ISAIA. Koe tau mua ia o tau wako tohi a ISAIA. Koe tau mua tau tohi a ISAIA ke tau mahinoi ai whakamatala ko ia o whikau aki pea mo sisu koe kalaisi. Koe ngahi fuakawa na e whae Israeli pea mo sihova i he kuohiuni. Koe nunua hono mauma e ngahi fuakawa ko ia. Mo e alo ofa ko ia ai Otua ke ne toi hanga o tānaki a Israeli. I he kuonga whakaosi. Hire ne whakamotivete i ki nau toro. Koe uhiko e nau talangata a. Koe whai vesi ni koe nā ku tātu koe ne nai e kai ke mau hake koe i he tohi. Tohi whakahā. O whikaaki mo i lau maari o i kiki te. Ai koe tohi whakahā wahe taha hi wā. Vesi hono hongo whuru. O ku pehe ai. He koe whakamooni ki a siso. Koe lau maari e ia o e kiki te. Taimi koe te ke ako ai. Ke ngā ke lau maari e maunoni ai anai o atu ke a koe he ahona ke papitaiso ai. Toko ni i koe i ho o ako koe tohi a ISAIA ke whakaututu ho o tui mo ho o whakamoni ke a siso koe kalaisi. I o ako koe ia ai tohi ni. Pea hange ko mea ku tau wanga maheni koe ki ai. Te tau lau peha ngahi vesi. Pea me he tohi ko ia a ISAIA. Neon koe whewha uloke wahe taha wā. Kai ke tau to'o whakafoi vesi e tau tori au ke wahe no taha wā. Kei ai pe ngahi mea te tau sio ki ai. Pea koutui koe ne osi pe ngahi mea ko ia. Pea mo e tau taimi pea tukurewa e toe ngā ia o i tohi a ISAIA. Ke hanga o ahi i ai ngahi ki ko ia na aku tala noa ko e ki ai. Ke toi mahino ange ai tohi a ISAIA ki a koe pea moa. Te ulau atu e vesi ko ia hono uruaki ISAIA vahe uruaki vesi uruaki pehe. Koe mea na e hā mai ki a ISAIA. Koe foha o Amosi. Aia na ane mamata o kukau ki siuta. Au tau tā noa koe ni ko ISAIA i he taimi koe ni koe palofita ia ki he pure anga siuta. Mana tui foki na tau tala noa i he ngahi wahe ko ia ki mua. O whikau aki pea mo e taimi ko ia na tau tānoa whikau aki pea mo e taimi ko ia na e pekia e tui ko Solomone pea ma waiua koe ongo pureanga. Aia koe pureanga Israeli, koe toko hongo furu ia koe na nau nofo i he noate, pea mo pureanga siuta, aia na nau i he tafa aki whaka saute. Ko ISAIA, i ne asi koe ne vesi uruaki, koe palofita ia o e pureanga siuta. Aia na e aia siuta, pea mo pensimani. Koe foi matakari ia, e ua, na nau hoko koe pureanga ko ia siuta. Aia pehe toi vesi uruaki, koe mamataina ISAIA o kau ki siuta mo Jerusalema. Koe kolomua foki o e pureanga siuta i taimi goni whae tau tala noa ko Jerusalema. Koe kolomua ko ia o e pureanga ko ia o Israeli. Ki he tawhaaki whakanoate ko Samaria. Koe kehe ia o ngā pureanga mo non kolomua. Aia ko siuta i he ngahi aho o Usia, mo Sotame, mo Ahasi, pia mo Hesekaia, koe ngahi tuia o siuta. Aia koe kau tangata eni, koe kau tui eni i he taimi ko ia na o ISAIA. Aini ihi koe nia. Ai koe tui ko ia kuke ilo lahi mahalo koe ki ai pia mo au
ai tui koe ko hese ka ia, i ngai re soni koe na tau situa koe pia mei ai. Hoka tu rewa ai vesi ko ia hono wā. Pe tam te tau lau ai vesi hono wā, te tau lau re ke sio ke ngai whaunga ki kite koe na e ngawe aki, e kaupalo fita a hepelu, pa nau hiki i he Hebrew poetry ko ia, pe koe mau whakahepelu ko ia, nā ku tala noa ki ai, pe he ai. Mou whanongo ai ngahi langi, pia whakawhanongo mo mamani. Koe whai whakakakau whotu mai koe whanongo, koe teringa whanongo. Tala mai e whai vesi uraki. Whanongo, pia toi tala mai he vesi hono wa, whakawhanongo. Toi hanga pe ISAIA, o mai whai whakaukau tatau, ka e ngai ake ki whai reo ki kesi, ka ku uhinga pe ke mea ta. Koe tala mai ke whakaawa ho tau teringa, mo ho tau loto, ke tau whanongo. Pau ko lewa matala koe ai vesi uraki. He oku wholofola a Sihova, kuo whawhanga mo tauhi ai whanau, pia kuo nau wangatu kia te au. Hange ai vahe urakia hahopo, na e whai. Ai uhanga ia ISAIA, o tala aki iai, ai kakai koe ai Otua, ki he Otua. Pehe fwoi konga whaasi vesi uraki. Hanga e Sihova o whawhanga, tala noa ni ki he, ene whanau ko ia o e fuakawa. Ai kau Israeli. Kai ke ngata hene whawhanga ko e nau tolo. Pea ne toi tauhi ki nau tolo. Whakamea kai, whakawalai, whakapaangai, ange mo whanua tala o whake nau nofo ai, ange mo e ngahi whare ke nau nofo ai, mo e ngoe ke nau kai ai, nei kai ke nau tō ia, nau tō i tani hawa so siwa koia, kolosi mai vai tafi soa tani, koia ke whanua tala o wha. Ngahi mea kātoa ko e ni tala noa ISAIA, na hanga e he Otua o tauhi whakaaho moutoro, mo whawhanga ki moutoro. Sai, hanga mea nau tānoa lau ko Western Oaks. Mea ko ni nai hoko i he taimi ko ISAIA. Ka pau te tau o mai fo i whakakau ta tau ai ki kite koe nai whai ISAIA. O mai ki taimi nai mamani a kalaisi. Koe mea ta tau pe nai hoko. Na hanga i siru kalaisi o Fakamo'Ui e mahaki. Whawhanga ki nau tolu. Whakatua sino, whakalau maari. Na ni hanga a ko i ke nau toa toka te rine mga tifto mo one ai Otua. Sai, ka pare te tau to o mai fo i whakakau ta tau. Ko hingai lea ko Western Oaks. Ko tohea ISAIA na kai ke ngata pe ki hono taimi. I hono taimi, ke taimi ko aisi o mai ke ahon. Ka pate tau tō mai whakatau, ai kia koe pēr moa. Ko haa mea atua ku ne whai kia koe pēr moa. Hange ko tala noa nei whai koe tui ko pensi mani, i he tohoi koe a mormona. O ku ne whawhanga whakaaho koe pēr moa. O ku ne atu e manawa mo ui, kia koe pēr moa. Pa ne atu moi koloa, kia koe pēr moa. Haa mea nei sioka ISAIA, peherewa ISAIA wha ose besi uraki. Pea ko nau wanga tuku kia tea. Whafofonga e ISAIA ai Otua. Tangi ISAIA. Mea nina kei ke hounga, kia ki motolo, ai ngā ue me tauhi nei whai e Otua. Mea ni ko lahi o mou koloa, pea lahi o mou poto, whakaututu o mou ilo, pea mou whawhalala pe, pea whaaki pe ke poto o ou, o kai te ki toi mana wahe koe ki a Sihova, aia koe kamata anga ia o e poto, pea ke whakafuafua la, mo ke hiksia, mo ke whiela, pa ke kamata rewa ke angatu, ki he Otua. Ke vesi urakia. Hanga pe vesi urakia, o ave ki tau tolu ki he taimi o ISAIA, taimi o kalaisi, pea toi o mai pe, ki a koe pea mua. Pe hauko atu e whamatala ko ia vesi honoa. Oku ilo e he pulu, aia oku aana. Hanga rewa ISAIA to o mai fui, tala noa whakatātā mo whakahoa koe ni. Tala noa ki he pulu, whahinga mon mani o ke he,
koe species ia pe koe whahinga ke hewe Fakamo'ui e whangamanu. Pane toi tala noa mai rewa. Pea moe asi ai whare manu o ene eiki. Hanga ISAIA to o mai i whakaukau e ua koe ne. Pe osko ia pane hanga rea whakahoa ki na ua ki Israeli. Ka uhinga e parallelism koe na aku tala noa ki ai i ngai re soni ki mua o au mai koe ia ki he ahoni. Ka uhinga e tala noa koe ki he mea koe ia. Ni hanga o mai i whakaukau kehe e ua. O ne to o mai ai pulu pea moe asi. Ka pau koe pulu e moe asi. O kuna ilo i le lei pe e naua ia ahona eiki. A tama kou haana ki naua. Pane ilo i le lei e naua ia ai feitu uko kuna aluke au mohe ai i he po uri. Hoko refa matala ISAIA pane pere vai. Ka aku i kai ilo e Israeli, oku i kai tokanga, a hoku kakai. Hanga rewa ISAIA, o ne hanga tā mai i whakatātā koe ni. Ne kai whenga taika ISAIA hange ko mena o tānua ke neang kau palofita kai, ko whamatala kau tama filosofia whakariki me kakai ahoni, ke tala hanga tonu mai. Ka ku mahu inga maari e pea lo loto, pea toi ongo ia ki he loto, ai whakamatala ko ia o ngā ake ISAIA whakamau koe ni, whakapunake koe ni kune o mai. Ne tala mai kia koe moao. Ka pau lama ehe mon manu tapuanga mai tau whata. Ai pai ki aha ata mai le lei ai. Kene ilo i le lei pe e ia aapi mo tauhi, mo tō tahu tauhi ki ai. E anga fe rewa. Hono tae ilo i e kakai Israeli. Ai whau koe Otua o ku tumu aki ia i hene ngahi whau kotoa. O ku hiri o ia i o lunga. A koe pia moa. Pea mai moe ata mai le leiki a koe pia moa. Ke talama e tau whai e ta whiri. Ka ua nā ta hoko ko ha mea ke hao peha taha tala mai ka koe moa e mea utonu ke whai. E anga whe rewa e ta tae i loi e taua. Mo ta tae tokanga. Ki he Otua. I tango te tau laua e tohia ISAIA i he whaunga koe ni. A tau sio rewa ki he loloto ai ki kite na e whai e he palofita koe ni. Whe koe pia mua we hawai. Kai ke iai hata whangapulu a tau waia. Pia kua hata asi. Koe ta moto ka peu tanga aki u tanga tu pe tau ilo pe moto ka e fitu upi ai koe ne tau e garage, pe koe ne tau e driveway, pe koe ne tau e veha. Ilo ile rei pehe mea le reia. Koe whiu mai ISAIA ai kia koe pia mau. O kuta ilo koa e taua, mo ta tokanga, ki he Otua, o hange koe mea nani tala ki e kau. Israel koe ni. Hoka lewa ene tala ki i koe nai whai. O iau, ai pure anga koe. Ka matani me pure anga. Hoka te vesi hono wa. Tau sioni ke poetry koe, pe koe mau, koe ia ai tangata punake koe nia ISAIA. Ai pure anga koe. Moe kakai mawhasia i he hia. He koe pure anga, koe kakai. Foi mea tatau pea e ua. Kau toi whakarea ISAIA ia i foi laine hono wa o ki ke hesi. Kau ngā pere mea tatau. Koe kakai moe pure anga. Koe pure anga ko moe kakai mawhasia i he hia. Koe hako whai mea koe. Koe hako ia koe pia mau koe to tapata tano ka to hako. Te tano ke te whanau, mo te whakamokopuna o whai atu. Ko hoto hako ia. Toi hanga pe ISAIA toi whakarea mea te tau kane toi ki furi e ia. Koe hako whai mea kovi, koe whanau o ku whakahala. Whanau, mo e nau whanau, mo e nau whanau. Hanga ISAIA tala mai ka ki tau tōra. Kai ke ngata i he kakai lalahi, kai afuhia ai mo e whanau
pea moe hako. Ko harewa nau mea kwhai, ta mai Isaia. Ko nauri aki asihova. Hanga he nauri aki asihova, ko nau whakahou haui. Ai toko taha mā oni o Israeli, ko nau whakaholo moi. Ko mea rewa u hoko koe i he taime o Isaia. Matui ko taimi ko ni ke tau fitu ngeau whānoa ke fitu ngeau BC, ko te alo makalaisi, matui he tau tala noa na hae pureanga Asiria he tau fitu ngeau ua taha BC, ki mua pa alo kalaisi. O whaka au hai pureanga ko ia, i he noa te aia na iloa ko Israeli. Pea toki tala noa rewa, toki harea Papilonea, i he tau ono ngeau, peko nima ngeau walu ono BC, o whaka au hai nau tore, holoke a seu sare ma, aia koe na iai a Isaia koe ni whaene kikite, aia nei pureanga siuta. Aia tau lape ke sio heni, na hoko e mea koe ni i he taimi o Isaia. Koe mea ta tau pe na e whai e he kau Isileri, i he taimi na i mamani a kalaisi. Whewhe rewa, ai ahone. Whewhe rewa, ai whetu ko ke nofo ai. Te ke nofo i Tonga, pe ko Nusila, pe ko Australia, Pitania, Kanata. Whepe tapa mamani o ke mamata pe ke mea mai mea ai. Amerikani. Paka pai toto ai whanua ka tau alu rewa ki hanga tau nofo whakakolo. Whewhe tau nofo whakakolo. Whewhe tau nofo whakawoti. Whewhe tau nofo whawhamiri. I kai ke ngata he whamiri ofitaha, ka ko te whamiri ka uope ki tua. O whewhe anga tau whetūta ki mo e tau whetona ki mo e tau nofo. O ku tau wangako, o tau mawhasia e ngahi hia, wangai whiharaki o tau whai, a tau tau kakai lalahi. Pai tau toi eke whewhe tau whanau, ai tuunga ko ia ko nau i ai. Ko tau hoko tau tolu he ahoni, ko e whakahouhau, ki he Otua, peikai. Se koe ngahi kia, na atu tala noa koe ki anei ki hono mahino e tohi koe a Isaia. Koe ki whakaosi, na sio ma Isaia ia, ki a koe pia moau i ahoni. Hoko atu ene le ape. Koe ha e toe te iai aki motolu. Koe whewhehui. E tupulaki pe ho mo wangatu u. O ku mahaki ai ulu kotoa pe. Pea vai mo e loto kotoa pe. Koe whehu koe whokotu u mai Isaia koe ki a koe pea moau. Koe harewa mea ke toi tautea i ai ki motolu pe te i ai ki motolu. He ku hange ko taimu koku lahi ai koe hono tautea ai ki motolu ia. Koe toi whakautu anga i homo wangatu u maa motolu. Kia te au, peko mo wangatu u ki he Otua. He taimu koe tau nofo koe ni i heni, e tau nofo ko whakamate, e tau nofo a whamiri. O ku hoko whoki e tau nofo koe tau wāpea mo e tau whanau. He taimu koe tau hanga i koe tautea i koe tamasi i. Tai. Ia tai milahi ia koe kaureka e koe taunga tolo tai. Pe toi whakautu wai. E nau wangatu, mo e nau talangata, mo e nau whai e mea tatau pe koe na tau tea e ai ki nau tolo e he tamai. Pea mo e whae. O koe rewa taimia e ni. E re rei ange ke ua tau tea e. Ka e a koe. Whakahino hinoi, talaange ki ai, whakaari ki ai hono ai. Pe oange ha whainga maari, ke ne ngawe aki a ene tau ataina ke whiri. Pe mahino ki a koe tamai mo whae, e iai a whihala ki a tene whae. Ka whie mau ho whakamau mo ho kātaki fuoloa. Toi whakahino hinoi fo o, toi a koe fo o. E riri wange ai ai tamasi i hono tautea ai. He kohono tautea ai u tuku whakataimi pe ai tō onga i a koe ko uhiko e neirifia mo ne mana wahe ke tautea. Ka i loto koia i hono loto, o ku kei whekuki pe ia, o e mea koia. He koe riri u mo ni kohono whakatō ka kano ki he loto.
ai uhinga mo mahuinga mo fonga no whakarerei e mea ko ia ke lama toki kamata ke ngāue me I loto ki tua. Hangarewa ISAIA o mai fo I konga lalahe e ua ho tau sino. Pane to o mai rewa e ia ai ulu pea mo e loto. Koe ulu fo gwe ata mai. Koe ata mai fo ni hanga ko whakakau kau I ai mo ui whakaaho. Koe wheitu e ku iai ai poto mo e whakapoto mo ilo mo e poto I ngā we. Ko iai e ku ne hanga ko pure e tau mo ui whakaaho. Pane peherewa. Ka paure aku puke fo I ata mai ia. Koe ni he tau ilo I pe tau to he tau no fo. O tau pehe tau tolu hangeu ki I VAHE e nau taimi tapu ange mo e tau kule. Spake ngaki tuku nau tō ki lalo. Ka kua wai ni ihi kwai nau whahinga whakakau mo e nau whahinga me e nau I nau ata mai. O ku ki I kehe si ia. Pea mehe toenga koe o e kakai koe ia o e whanua koe ia. Pea ka paurewa ku mahaki ia ata mai ke toi lawa ke ngā uelelei. Ko hui koe ngahi whaia ngā hala koe nana. Koe tāna fwoi na evine mai tāno ke sino, ke whakahoa aki ai puke whakalau maari e koe ia, o ku iai a Israeli time koe ni. Ka paureo puke ata mai, pea toi mahaki ia moe loto. Ai koe loto o ku iai ai ofa, o ku iai ai manawa ofa, ihe loto. Ka paureo ku mahaki ai ongo konga ua koe ni pe koho mafu. Koe hārea mea ku hoko ki a koe. Iho mo ui whakatuasino. Tau urepe tau tolu ia, ai taimi kou hoko ha mea ki ho tō mafu. I he aho ane a whina ko aho monite, mārolona kwere atu ai ki he pākawha e pika polo. Pea wa tū ko ki tō mui et kou sio peke mata apure ku tokoto he lalo akau. Pea pea ko hane malo lo pena ko ongo sia pe pika polo. Pea usore ku aure tamataha ki parkingi. Lere mai he ne mea lero. Lere mai pe loto paka. O hau peke lalo akau koe na tokoto ai tamu koe ni. Pea usore tama ngawe paka. Kamata ke ita mai puko ke ngofua ke lere ha mea lere. I e paka. Kaka uhi koe mea whaka tupa ke koe ni. Whakawawawe koe ni ko e maina koku ata mai. Koe wai tahi am I he kautama koe niupoke. Pe taimi nei tua ke tama nei tokoto I lalo kau whakaheka ke mea koe lere. Nau tuk whakaeke lewa ke he kautama koe ia na e iai. Pe nau pehe na e wa inga. Pe ne ngō mamahi ano whatawhata. Ano whatawhata tohe ma. Ai ko hono mafu ia. Mahana e fulahi ne wa inga. Ka mea maari ano leke tu whare mahaki. Oku whainga maari. Koe whakailonga whoke taimi kou tau whainga te hatau mafu tau ngoi mamahi. Koe nōmoro ia pe koe tuunga to tō niu tōn ke iai. Koe te meni koe ni hui nau ngoi na tō mamahi nau whakataka nau. Te meni nau whakahata teki nau tō pe mahaki ia nau mafu. O kuhinga pehe tala noa ki a ISAIA. Pe te hoka te whakamatala ISAIA. Me he awhi VAHE o au ki he olo. He kui kai hawa iai. Pani tok tala mai le mea hoko mehe VAHE, o au ke foi olo. Ka koe la vea, mo e volu, mo e palakovi. O te eki ai whakama opo. Pe no. Pe whi au waki ai lolo whaito. Ngaire ISAIA to e tala mai. Mehe lalo VAHE, o re ai ke fo iolo. Kai ke ngata he maki ia koe ai ata mai moe loto. Kai tānoani ke ki tu ai sino. Me vai ke ulu asta mai ISAIA iai. Lave la vea. Volu. Iai moe pala o kukovi. O te ke kohinga whakamaapo. Kai ke ai ke whaito. Ke peke tui. Pe ai ha mea ufi aki. O tuku pe ia o kamata rewa ia ke hange koku aunga ai kakano. Hanga ISAIA o mai. Ai anga ko ia o puke whakasino.
ke mahu inga maarie ki a koe pia moau. Ai mea ku hoko ki he lau maarie, e tamina ku tala noa ki he tuunga koe nai pehe ISAIA ku nau whai koe pe nau anga koe. Moi hāfua e ngai whai anga hala nā nau whai. Koe ki tau tō sio ki he lau maarie. Ka kuhanga ISAIA o mai ai puke whakatua sino. Ke wei aki ho tau ata mai ke ilo i kia koe moau o ku pehe tofu pehe ho sino whakalau maarie. He nai pehe whoke whioi koe hā koe mo ni i lau maarie. Koe sino whakakakano, whakataha mo sino whakalau maarie, o uia koe mo ni i lau maarie pe koe soul of man. Koe whakauhinga o soul of man. Koe sino whakatua sino. Hamai i ISAIA tala mai. Ka pau te ke sio ki hataha o ku pehe hono sino whakatua sino. O ku tatau to pea mohataha. O ku ne whai a ngahi anga hala koe anga tuu me ngahi whai hia ko toa pe me mau whono ko toa pe. O ku pehe to pe ai mahaki ia. A hono lau maari. Koe mena e tala noa koa ISAIA ki ai. O ne o mai ia i he whaunga koe ni nā ku tala whaunga whakahe pelu. O ngahi taanga mo maa whakahe pelu. Maari alahi mo ni koe whamatala koe ne whai ISAIA. Hoka tu rea vai lawa ISAIA pe. Kua lala homo whonua. Kua vela homo ngahi kolo i he awhi. Pea ko homo whonua o ku kai o osi e he kakai muri i homo au. Pea o ku lala ia o hange ko whakaauha i haka muri. Hangarewa ISAIA o ri mai ai tautea koe e whai e he Otua ki Israel o ka nau kei hoko atu i he mo'oi tatau. Tene o mai hakakai ke whakahoko aki ai tautea koe ia o kone whina ngalo ki ai. Hoko te vesio no wano. Pea ko tuku ai ofe fine o Saione. O tau siofo ke whairea koe Saione. O kulama ke whakauhinga ia e ngahi uhinga keke. Ko Saione na uhinga whokia ki he kolo ko ia ko Seusarema. Ko Saione whoku ai ki tafunga pe koe ki mounga. E tau ilo whakasio ka alafi. E Israeli i Seusarema koe koe mounga o Saione. He tau tāno ki Saione, te tau uhinga ia ki he siasi. Te tau uhinga Saione, koe wheitu o ku tānaki ai o hange koe palomesa e ki te utoe tānaki ma Israeli i he ngai kuonga whakaosi ki Saione. Na uhinga whakauhinga ia pe koe ngai wheitu i māmani ulanga ia siasi. Tānaki mai ki ai ahono kakai. Pea hoko atu ne whakamataa. Pea ko tuka a whine o Saione o hange koe wharesi i he ngou e maine. Te tau tala noa mahalo koe wahano nima. Tau lahe tā noa whakatātā ki he ngou e maine. Tau ilo koe ngou e maine, koe whanki whare ai. Whanki whare kau tātau naure o ai ngou e maine. Pea hoka tene tā noa se ke tā noa whamaua. Whapunake koe ne whai e ISAIA. O hange koe whare reo i he ngou e kukumipa. Tō e whairea koe me he kukumipa, koe where whapitania koe melons. Paka pau tau ai pēr tō koe ngou e meleni. Koe tala noani ki he ngou e. Ai aku pehe rewa e. He aho koe e whakaauhai koe e sihova. A Israeli pe mosiuta. E hange pe wheitua koe ni, o ko haki i whare pe ko tangata re o pe kuia. Koe ke te hatahai e nofu ai. Pato koe whaose whai vesi, e laini hono walo, whai vesi hono walo pe. O hange, koe kolo, ko kāpoi e he tau. Tau silo pe toi na tula, o ngahi kolo pe he. Pato pe rea vesi hono hiwa. Kane e kai tuku kia teki tau tolu e si homa, o e ngahi kau tau,
hatosi. Pehe, ko tau hange, ko sotoma, pe ko tatatau mukomola. Hanga ISAIA ngā ake ngokolo i ua koe ni. O si mahino le reiki he kau whanongo ia. O e aho ko ia. Ai tala noa ko ia ki sotoma pe mukomola. Mahino le eka tau ke taimi ko kalaisi. Ai tala noa ke a sotoma mukomola. Mahino le eka koe pe mau he taako ko ia fofola o whikau aki mo sotoma mukomola. Mo e uhinga na e whaka auhai ki nā tolo, ki nā wa. Pea whakahawhia i ehe eki a lote mohono whamiri. Pea to e sio ki mui ai maari i a lote. Pea rewa ISAIA ka teki nau tō. Neongo hanga e Otua o mai ngahi pure anga koe ni. Ai kau muri koe ni. Ke nau whakauha ki mautoa, tau kia ki mautoa. E ke alo ofa pe Otua o whakahawhia ki tosi. Tau sua ke taimi ko ia na e whakauha a seu sari maa. E pore anga Papilone. Ko hei ki toko si na ave mea i. Na ave mea ri hai, na mohono whamiri. O mai ki nā tō. Kia whanua ke. Pehe tā noa koe ni, na ISAIA. Nā koe mea nā whakalawe ki aika matanga tau pōkala mā. Koe vahe ura ki ke he vahe tolu hiwa. Koe tala noa ke he ngahi nunua. Ka ku iai pēpea moe amanaki le lei moe whainga maari e. Ko ne hanga e he Otua o mai, ko e uhi, ko e ne alo o wha. Hewe sono pulpe hea. Whanongo ki he wholofola a sihowa, aki mautolu ai kaupure o sotoma. Hanga ISAIA o ngawe aki o whetongia a isileri mo siuta. Ngā ki kaifo i rea koe ko sotoma mokomola. Ko hinga ISAIA e, ke whaka a ki he ata mai, ke nau manatui e historia. Ai mea na e hoko ki sotoma mokomola. Nau ilo lenda pa historia. Ko e mea tatau, e hoko koe ka teki nau tolo. Whawhanongo ki he whono aho tau Otua, aki mautolu o e kakai o komola. Ngā aki e wholofola ai Otua he uraki, o tala noa ki sotoma, to e hangai aisea to e whaka. O mai fo i whakakau tatau, yes, laine hono wa, whakawhanongo ki he whono. Wholofola mo e whono, mea tatau pēia. Pēne pē mai rewa. Aki mautolu, a ka inga o komola. Pē fo ki he ahon, e whainhuna kautau, taki tau uia kuonga ahoni, o hange to kua ko sotoma mo komola, mo Papilone ko ia pore anga motua. Ko hinga ki hanga koe o e nofo whakawhonua. Koe whaahinga tō o ngā mo'ui, o ku hori ki ai, mo wiritaki ki ai, ai kakai o e ahoni. Hange ko ia tau mea i, pia ko kore ke whakamemora te whakatapu. Hange tau mea ngai whanua muri, ko whainga tō lai, pia ko pāsi he ngai state e Amerikani, ke mari pē tangata mo e tangata, ai whiwhine mo e whiwhine. Ai mea nai whai koe sotoma mo komola i he historia. Kai ke ngata he siwa ISAIA, ki hono taimi, mea tatau nei hoko e kuonga kalaisi, koe mea tatau pē ia, o ku hoko koe, ki a koe pia moau i he ahau. Hoko te whamatala e vestataha. O ku pehe e si hoa, koe ha hono aonga, aho mo ngahi whelaulau lahi, ki a te a. Koe whelaulau whoko ni tau tānoa ke whelaulau tutu. Aina e whai koe he temi pare. Aina e kamata me whare whekitaki na langa e mō sese pia mō elone. Pea ueni ki he temi pare ko ia Solomone. Pea hoko mai ki he temi pare o Helota. Pamatala e wahe e kia. Koe hae aonga ho mō o mai ngai whelaulau. Kai ke ngata ia mō tolu, toi mea tatau pea ko whai, e he ngahi whanua ke he, e ngahi pore anga ke he o e taimi koe ni, e nau whelaulau koe ke ngahi Otua tamapua. Nā nau tui mo tau ka vei, mo mate aki, mo lotu ki ai, e he kuanga koe ni. Patuku peherewa e kia. Kua whiu i he whelaulau aki, ai whangasip tangata.
mo e ngako o e manusino. Pea wikai te uwhie maaria i he toto o e whangapulu. Pe koe whangalami. Pe koe whangakosi tangata. O ku mouhao ke whakaha aki motoro i hoku ao. Ka kohai kone whekau ke omi ai me ani i homouni ma. Ke malaki hoku ngahi potu tapu. Pere vahe vesi onoko. Oua na atoi omi a ngai whilau rau tai aunga. Ko e mea whakarieria ki a te au ai tutu o e akau namuka lerei. Mo ngahi mahina whaou. Mo ngahi aho tapu. Mo e ui ke whakataha o wikai te uwhaakataki. Pea nā mo e whakataha ke loto ko e anga halaia. O ku whihi a hoku lau maarie ki ho mo ngahi mahina whaou, mo mo ngahi kātonga, ko mea whamamahi ke te au. Ko whiu i hono kātaki e. Tange ISAIA ke kakaini. Kai ke whie mao si hova ia, ai ngai whilau lau kone ku mō whai, ai ngai kātoanga kone ku mō whai whakatapu. Mo e hāfua ngai mea ku mō whai e ki mōtona. He ku mō whai whakamamata pe ia. O ku mō whai pe e mōtō ko hinga ko mea nā mō wanga ki ai. Ka ku whi mou e kina pe a whonu ho mou loto mo mou tō onga mo ui whakaaho mo tōru ia. I he ngahi mau whonu me ngahi whakarieria ko e nai tala noa ki a ISAIA. I he ngahi vesi ko ia o ku imua. Keki hano aunga e nai tā. Hange pe ia ko te utoa mai pe no mai ke ta mui a ni. Tō lahi a tau tōru whoku, tō e sāpai te tau wanga mahene aki, koe tau alu ki whare lotu. Koe tau alu koe ki whare lotu i aha sāpai te. Koe tau alu ke whakahoko ai e tau hū, mo e tau moi hū, ke mao hawhainga maari ke whakafoo ai e tau fuakawa, i e tau mau ai sākala meniti i e sāpai takita. Ko hinga i tau alu ai koe e sāpai te ki he lotu. Pe osko ia, pe toki whakalahi aki aha no a koe ki a koe pe a moau. Ai ngahi toka te rine, ai whono, mai ngahi whikau, mai ngahi te whitoi mo on. Ko ia ai Otua. Ko hinga u tau ki he lotu he sāpate. Pako e tau whoki koe mei whare lotu he sāpate, o mōnite ki he sāpate hoko mai. O totonu rewa ko e tau whakakaukau, ho tau ulu, tapuang me tau whatane, lawe ke tau whamataki ma, mo tau loto, ke lava ke whakahāfua ai. Ai ulu nganga whakakalaisi i he lolo tonga ko ia ai wike. Ko e mea e au whakaamu ki ai Otua. O wikai ko hau peki whaere lotu o tautu whaere lotu pa ke whoki. O ke whoki pe koe mei whaere lotu koe moni te e pe ka pau ka taha koe ke iate. To e whai pe koe fo i mea tatau. To e toho wae ua pe koe. Pe ku ke tae to tongi pe koe ho kau ngā we. Pe koe taimita tau ka pau ka taha koe ke ngā we kau taha. O ki alu pe koe ke he ngā ua mohe koe hafo i hoa tolu pe whākai te ke whai koha mea. Pe o ke hanga pe koe kai haas maha mea me he kau taha ke ngā we aki pe koe usai ko toa ia. Ka hei usapati hoko pe ku ke asi atu. O whai atu e ngahi whei lau lau koe nai tala noa ki ai. O kui kai koe tau mu aia ai Otua. Koe tau mua e Otua ia, koe tau whakahoko e ngahi ngāwe koe ni, ka he taimi tatau pe, o tala mai he Otua ia, ke whakafua a ene o ngongoni moni toka ateri ne, i he tau mo ui whakaaho. Hangarea wahe e ki e westaha no o mai e fui whaito. Ki he mahaki ia koe ni na ia isirere, pe mai wahe westaha no. Fufulu aki mōtolu o ngauhi ke mō maa. Fui rea koe, whotu mai fui whakaukau koe fufulu e whamaa.
Toi whotu mai pe e ISAIA whakaukau hoko. O whelawe i me whakaukau uruaki. Hiki ke mamao. Me te au ai kovi i ho mou whaianga. E ko ho mou tōonga. Ko mai sainga te ai tōonga. Te pe mai. Ai ho tōonga ke maa. Raki fufulu ko ke maa. Te pe mai e mea ia. Ko mea koe whima ke fu. Ke ai ho tōonga, ho rea, ho sio, ho ala, ho ngawe. Ai moia ke maa. Ka te hoko rewa nei whamatala. Hiki ke mamao. Mea te au ai kovi. O ho mou whai anga. Tuku ai whai kovi. Ta koe foi whai to'o eni. Koe tau mahaki ia whakalau maari. Koe whai to'o e mahaki whatua sino ia. Koe ai ngahi mea tului. Koe huhu. Koe aru ke he toke tā. Kono whai to'o ona ia. Koe whai to'o koni o mahaki whakalau maari. Utala mai koe ke fufuru ia. O ku fou ia i te toi mo oni ko ia koe whatomala. He keki o toi la veu ke ngahi si tepu ko ia o e whatomala. Os ilo le koe pa moa. Ilo le au ke ta mau ko whai ngahala. Ko mea ko ilo le ngahi si tepu koe ni. Tala mai e ISAIA. Ko mea te tau la mai koe o whai to'o ai. Ai mamaki whakalau maari e na IAIA isiari ono taimi. Mo e mamaki whakalau mau ta iai tau he taimi koe ni. Mana tui behe rea na e whai e samuai koe tahane mutua. Mahalangi na ngā whikau ki tonga. Poto apita rea whatonga nane behe. Peo koe ke u mau pe koe ne whakaori pe mutua nane behe. Koe kainga tonga. Koe ka kai e ku nau mau lotu. Kau koe ke nau wanga whakalotu. Koe ka kai mau lotu apito e sāpate. Ta koe au koe ke he moni te. O re rea ki he portoko naki. Pea ke he rewa e tonga mo uia. Toi hoka te whamatala koe ne whaisia ke whai toa. Ako ke mo whai lelei. Tuko e whai kovi kai whetongi aki ia. O mai iwi koe na ke ngawe aki i o ai mea kovi koe ke sai. O mai fo i malohi mo iwi koe ia o ke ako ke mo whai lelei. Kume ki he anga tonu. Ko ngahi mea mai ke whetongi aki. Koe ako koe ke whai lelei. Nei tau leson koe nei upu o sina tau tānoa ke whuirea koe kamata anga o e poto koe mana VAHE ki he Otua. Koe poto koe iana i riu me whirea whapitania koe wisdom. Ka koe whuirea whakahe pe lu koe na i riu me whirea whapitania koe wisdom o kuia koe kokama. Koe uhinga whuirea koe kokama i rea whakahe pe lu. Koe poto i ngā ue. Pe kono whakarea taha, ko ha mea nā ke i loi, na e a koi koe ki ai. Pa ke hangau ahi ahi, pe na e ola le lei, a iku anga o e mea na ke hangau ahi ahi. Ko uhingai fu i rea whakahepe lu koe kokama, ai ana i riu me fu i rea koe wisdom, i rea whapitania, pe i riu whatonga koe poto. Uhinga ke ako ke mou whairerei. Ngawe aki ai tau kei mo e poto i ngawe. Pa ke hanga ahi ahi e ngai whekau. Pe oku mo oni pe i kai. Ko e ola koe te ke sio ki hai. Tau hia ke mao. Pe a kumi ki he anga tonu. Ko e anga tonu o kuki ke he si ia. Pe a me he whaito tonu. Ko e tangata whaito tonu. Ia te ke la peko whaito tonu he mea eni i. Ka ke whai hala ko he mea ni. Ko e tangata anga tonu ia. Ko ha tangata ia ku whai to tonu i he mea ko tome. Ko e uhinga e whuirea koe. Ko e anga tonu. Tokoni aki nau tolu kua whakamalohia.
Ia ni ihi taimi ko no ISAIA. Ia e kau tamai mate. Ia e kau VAHE mate. Ia e kau uitou. Koe tuunga ko ia i he nofo whakasiu. Pe koe nofo kaisi tama. Koe kakaia na e whainga taha ia taha. Koe kakaia na e whakaofa taha. Ai ni ihi ko ia. Whewhere e tasi o koe ni ahoni. I kai koe mea te tau peo koe ahoni. I tai me tau sio ai. Ka wale peo ko mōre ho to awhanga. Hangi o te kapakau taha pe. Kai te hato koni he tawa aki. Pere wahoka te whamatala ko ia ai vesi. Whakamau ki he tamai mate. Tokoni ai tamai mate. Malui ai tamai mate. E hoko atu. Lango maki ai whewhine kua mate hono ono. Koe ngahi whai to'o hene. O mai koe ISAIA ki a koe pe mo. O si koe ta whakatomala. Pe o mai rewa ho taiwi na e whakamore ki he mea koe kuhala. O ai e ngahi mea koe ni. Ta kumi ke ta whailelei. Ta anga tonu. Ta tokoni i pia malui ai ni ihi koi o whakae haua e hani ike. Whewhea ki nau tōru o ku tamai mate. Pia moe kau uito. Patoki haurewa vesi ono taha maru. Aia koe tahaya ngahi vesi iloa. I he tohi ISAIA vahe uraki. Pehe ai. O ku pehe e sihova. Koe whakawhi ni whai me etua. Mouha. Peke tau a rea whakataka. Mahalo koe whakawhi. Maulunga tahaini. O ku whai he ki a koe pa maha. Tamahe e ki. Ha. E tau a rea. He neongo ai tatau. Hamoanga hala. Mo e kula aho aho. E hoko ia ke hina hina. O hange. Koe uha. Hina eki aki. Pe koe sinou. He liu ai uha hina eki aki. Pe ma whire whapita nia koe snow. Tamahe ekia. Hanga eki o mai ki whainga maharia. Tamahe eki. Neongo koe tuungana ke iai he taimini. Ho ngahi mau whono mo e hāfua. Ko atu au mo e whaitoa. Pake hao koe kia te au. Pa te honga le wau ngahi ia. O ririu ia. Ke hina e ki aki. O hange hasino. Mahino le reka tau tolu koini. Tau nofo i sore ki ni. Taimi whaita o momo koe. Taimi utoa e sino. Ilo e tau toe tala noa whatata koini pe koe. Analogy koini whai koe ia. E ISAIA. Pani hanga rewa mai ke kakai ko hono taimi. Ka pau o kukulo kula ia o hange koe kula mūmū. E tatau ia moe wholowholo isi. Hangarea ISAIA tala mai ki a koe pea moau. Ai whakaafe koe ni. Hanga e palowhita whakahoko mai ai fo i whakaafe. E ahoni wai tau palowhita mo'ui. Ai a ko Russell M. Nelson. O kune whai pe ai whakaafe tatau. Ki a koe pea moau. Ne a koe pea moau. Ke ta whakatomala pata ha. O whea rea aki pea moe Otua. Ke ne hanga whai ngahi ngāwe koe ni. Pato bere vai palawhita ISAIA. Ka pau te mou loto ki ai. Ke ngai mea koe ni whawhee o toa koe ki ai. Ka pau te ke loto ki ai mo talango fua ki ai. Te mou kai hono le lei mai whanua. Hoko ia he taimiko o ISAIA. Ai palomes koe ni. Hoko ia taimiko o kalaisi.
ku hoko nei ki a koe pia mau I ahon. Koe tari ki ai io. Kua ke sio mata koe ki ai, pia u sio mata au ki ai. Ku ta hoko ki taua koe whakamo'oni, whakataha, mo ISAIA, ke whahinohino ko ia o ko ne whai. Pea hoa te vai lau pe. Ka iho o mou talangata, te angare ma ISAIA o mai, ai foi ta whaako ia taha, o i whakaukau ku talanoa ki ai. Kai o mou talangata a moa ngatu u, e au hai aki mou tolu, I he hereta. He kua wholofola pe he, ai fofonga o sihowa. Pe mai rewa ISAIA ia. Pe kapau he kai ke mo tafoki. Ko iku anga ia ki Isileri mo siuta. Ko e auha I he mata o hereta. I Asiria mo Babylon. Pe vere wa koe pia mau e hawan. Ko hae whahinga auha te ta iai ki taua I he ahoni. Hoka te vesi hono uataha. Hono I kairi riu whau ai kolo na e anga tonu koe whaafi a waki. Na e whonu I he whakamau na e nofo ai ai maa oni oni. Ka aku iaini ai kau whakapo. Taimi kou tau whaire rei ai. Pe hoko rewa ai kolo ho api. Ai wheitu koe nofo ai. E hoko e koe wheitu o e maa oni oni. E iai ai maa oni oni moe anga tonu me whakamau totonu. Pe ka pahi ke ke tau whai ia. Koe mea na tānoa ke ai. Oku iai e kau whakapo. Pane te hanga pe o toe talamai whi whakaukau ta tau kane ngā ki re vai a mea ke. He kua hoko ho o siriwa koe tae aonga. Moho o wai ne kua hui aki ai vai. Ko ha mea ku hoko ki he siriwa I he taime ku tui whio ai mo ngahi kere kere uri ko ia. O whetu nai mai mea o kai ke haka. Ke ngangana ai ngahi uri ko ni o hange ko mea ku whai ki he koula. Ko mea lewa ku hoko ia tae aonga siriwa ko mea. He ku tui whio ai ai ngahi ere meniti ke heia. O hange to pe ko I waine. Ka toi hui ake waine mohon moi vai. Ka reke toi aonga I waine ia ko ia. Hoko tene whamatala. He kuanga tuu ho mou hou eiki. Pea kau mea mo kau kaihaa. O ku nau manako toa pe ke he ngahi whoaki. O nau mui mui ki he totongi. Mea ne hoko taime o ISAIA hoko ka ki hoko mea hawan. Iai ni ku nau whae ngahi whoaki en I. Nau whoaki a he awe kakai. Kono o I ngā whoki koe nau sio ki he anga e langi langi mo tala noa. Mo e whahinga tuunga e o hake ki nau tolu e kakai. Hoka tene whamatala hau. Kai te nau whakamau ki he tamai mate. Ma ke nau toko ni a ni ko ia. Ka ke nau hoko whakawhie maaria ki a ki nau tolu. O wi kai ia te ki nau tolu ai mamahi ai whiwhine ko mate hono unoho. Tau sihoni ke he mahu inga ki he Otua. He koe lotu mo oni. Koe ofa ko ia ki he tamai mate mo e whae mate. Kai maafu ki aki nau tolu ko ia ai kau uitou. Kou tui mahalo koe. Toenga koe o e vahe ulua ki, ulua ulau ki e lawe ki vahe ulua ki. Te ke lawa pe ko o lau ia. I ho lau koe toenga,
te upalo mesi ka koe, ka pau te ke whakaonga e ngahi ki koia nei mai e ni whai, ai nā ku lawe ki ai. Ka pau te whakaonga e ki nā tolo, e mahino ai konga la, o e mea koe ia te ke lau ki ai. Tau alu ki he vahe koia hono wa, ISAIA vahe wa. Pehe ai. Kua whola nei hā mai kia ISAIA koe whoha āmosi. O ku kau ki siuta mo Jerusalema. Tara pene wheitu koe na iaia ISAIA. Na whoi siuta pere anga siuta ko na kolomu a ko Jerusalema. Pehe ai. Pea e hoko i he ngahi aho amoi. E whakatu mau ai mo unga o e whare o si homa. I he tumutumu o e ngahi mo unga. Tala noena ISAIA ki he mo'unga. Moeanga koia mahu inga o e mo'unga i he kuonga koia ki mua petoki langa koia te mpare o Solomone ki he kaupalo fita koia ai Otua. I tamina tau tala noa i koe ki a Moses. I hono wiwi ina e whaia i he mo'unga koia o Sinai. I tamina alua whatau e taina e koe kau ispanau foki mai. Na whikau i ke na mai na to ki Sinai. Ke toi alua Moses e ki he mo'unga, ke toi whakafo ope o mai ai. E ngai fuakawa ko ia e whakafo ope mo e kakai ko e seri. Kono mahu inga ia o e mo'unga ki he kakai ko e ni. I he taimi ko e ni whai kia e tau tala noa. Bea... Nā ku pehe nea ku ki sāti ki he mo'unga kau kai ke ma'uia. Hoko atu rewa ai whamatala ko ia vesi. E hiki hake ia ke mā o lunga i he ngahi mo'unga. Pea e tawhe ki ai ai ngahi pure anga koto ape. Hangarewa e ISAIA ngā ake vai tawhe. Ke whakatātā aki ai pure anga ai na tau tā noa koe kakai. Ka hinga tā whē e alo ki ai, ai kakai koto ape. Koe na tula foki o e vai ia. Koe ne tawhi ana mei o lunga me he mo'unga ki lalo. Koe tala noa koe ku whae ISAIA ai, o tala mai ISAIA ia. E tawhi to kua ai vai pe koe kakai te nau au kolo nau tolu ki he mo'unga ko ene. Pea pehe rea whamatala veso noko. Pe e alu ai kakai toko lahi mo nau pehe. Mo ha ke tau alu hake ki he mo'unga o Sihova. Tangare ISAIA tala mai ai mo'unga koe tala noa. Ke tala noa ni ki ha mo'unga. Pe mai ISAIA ia. Ki he whare o e Otua o Sekope. Koe whare koe Otua ko Sekope ia. Ai ngahi temi pare ko ia, ko langa e seaso Sisu Klais, o e kaumao i oni ngai au ki moini. Koe whare o tua. Koe ke toi whae alue ki he mo'unga maka, ke toi o ki he mo'unga Sinai, pe toi o ki he mo'unga Saione, pe toi o ki ha toi whahinga mo'unga. Ko ia e wheitu uia ke ne whetongi, ai mo'unga, ko ia kutanga maheni ki ai. Koe wheitu uia, o kuia koe whare, oi Otua, pe koe whare ko ia Sekope. Pe ka paure te tau alu ki he whare ko ia, koe mea nu hoko. Pe tene ako na ki aki tau tolu i hono ngahi hala. Koe mea ko hoko i he ngahi tempare i he tau alu ko i ai. Koe tau mua e tau alu, tonke tau alu ki ai, ke ako i tau tolu ai e he Otua. Ki hono whina ngalo, mo e mea koe kuni e whie mao mea koe pea moau. Ai tau whakahoko i he tau alu koe ke ngai tempare, i he fuakawa. E wae fuakawa u tau whai ai. Pea ku haure ma mo e fuakawa koe inga, a hono ngahi tāpuaki, mo hono ngahi tau tea, pe ko hono ngahi. Koe tau alu ke he tempare, ku tau whakatoki lau. Tuko e tau ngahi mea towi tua, hui he matapaha.
Ka tau alu atu mo tau ngai whehu i, mo tau ngai whaingata ia. Whakalau maari. Pe whakasosiare, pe whakaata mai. Pe whakawhamiri he tau no, po mo tau whanau. Pe tau hua iai, pe tau wako. Pe mehe otoa. Pe hoko atu e nei lau. Pe te tau a ewa i hono ngahi hala. Koe tau alu koe kia pe a ko iai tau tolu. O to tonge tau hu mai koe ki tua me iai. Me he tempare ki tua. Pea tau a ewa. Ho tau vae. E ngahi mea koe o ku tau ilo to tonge tau vai. Aina e a ko i tau tolu ki ai. Pea pehe rewa e he whaose vesi. Koe uhi e aluatu i saione ai fono. Pea moe fofola si o va. Me Jerusalem. Ka noa ni ki hanga fo i wheitu ke e ua. E hoko ia koe apitanga o e pure anga i Otua. Ko Saione pea mo Jerusalem. Pea ves ko hano hoko. Pea tene Fakamo'Ui. I he lolotonga o e ngahi pure anga. Mo ne waloki a kakai tola. Pe te nau tuki ai nau ngahi here tā ko e ngahi huo. Pe mo nau ngahi tau ko e ngahi here auhane. E kai hapure anga. E kai hiki e hapure anga here tā ki hapure anga. Pe e kai te nau toe ako ki he tau. Ko me e hoko i he taimi ko e te tau au koro ai. Pea tau alua ke whare o tua, pa tau whinga ke iloi a ene ngahi whora ene ngahi whina ngalo, e ngahi mea tongi whike tau whai, pea tau a e vai. Ko mea rewa hoko i u whakawai vai i ho tau loto. Kai te hawhi ke i ke. Ngahi mea tau kong tā noa ke a ISAIA i hono kuanga. Kai te whie maa uia. Awio aike ngahi ngahi mea u aunga, ake ngahi whamatala, ai ngahi here tā aia koe huo, ai uka mea koe ia o ngahi mea iha ngahi huo, ai ngahi tā oia ngahi mea ngahi here auhani. He kei te whawhi ke i hapure anga e mo hapure anga. Pe te whai haako tau. Koe mea ta tau pena e hoko i he taimi koe o Sihova, o ISAIA, whewhere vai haone. Whewhere vai ngai ta nofo koe e haone. Kake ta tue ngā tā here tā. Kau tanga ke tau toa tau e social media. Tanga ke tai Facebook, a koe ta here tā i utanga e aki. Utanga ke Twitter, pe utanga e ake tau ai a e TikTok. Ngahi mea kehe ngahi platform kehe o social media. O tanga e ake tau e koe here tā toku ai mo e tau. Ke ta tuu tau ai. Ki hani e kehe. Kai ke ilo ISAIA e ha mea kui koe Facebook. Pe koe Twitter, pe moe TikTok, pe moe hafo e ngai mea. Kai ke ilo ISAIA. Ka pla peke to'o mai ia, me here tā moe tau, o aia ke social media ko tanga mai ni ke haoni. Pa toki pe mai re vese anonima. Ai whare o se kope. Mou hao ke tau a ewa i he mama a Sihova. Ko Sihova he tau tala noa ma whainina sia sisu kai skau mani ki mini. Ko hingoa ia koe o sisu kalaisi. I taimina neki he lau mai te ke whanaui. Na iloa ia ko Sihova. Ko whai whakawherewa. O ku whai e ISAIA koe whakawhafonga. O sisu kalaisi. Mou ha ke tau a ewa i he ene mama. Nene i ke nerea pihe. Ko au koe mama. Ko tai mou tau unu mai ai ki he Otua. O ku māmangia ai hala whanonga. Kei te hame e puri ki he osio. E wanu koe a pikapolo he moni te. E ki mo alo pikapolo na māmo ko awhai ma fo. Mau mai ma misin wha mo ai api. Pea maa whakaukau rewa ke malere peke ki whare fō wawa i he taimi ni maa pongpongi.
Pea koe wholahe aku na moe hoana mao koe kia. Ne ta mai ke unofu au teu mea koe kia aho ni. Ka nau si sio atu pē. Sio atu kono ki sino, moe anga ni ki ngau e holo. Mahalo ka pai alu he ni mai tō whokiangi ki api he taha ua. Kota. Pea utalangi. Teu albe mo au ki utokoni ka koa. Ta mao. Mai whai mafo, pea ta mai po. Ta ngai te alfa au pika polo. Pen ta mai te alawa ke ala to mau ki orange juice ke winter. I alawa lei. Ole aku mai ni mena ni whi mau awi kei pau alu. Pea umana tui pena o haa to e ku wāre ti. O wha o ia i he ku mui mea rere. Trunk o ia ku mea rere. E puti. Pea ku ki puhai wa ku siripa mo whanki mea keke. Pea nau mantui nau hiri ai. Pea alu le wao pika polo he aha ko ia. Pea foki mai whai mo ku alu noa ia ako e aha marolo. Pea foki koi ki foki mai ki whetu mawha iai mo ka rore sore ki ni. Foki mai koi ki ai maho taimi hiwa po uri pe hongo furu kou mana tui hake. E ko wāre te. Kai ke toia whetu e kukome. To o meu kato pika polo huai. Hange na ku mana tui to kua na ku sio ai ku alu koe ke malai pika polo hange na e to ai. Ko alu e aha tūsi teo eke holo e pika polo kai ke sio ataha e ki ai. Kai ke toa whetu e kai kukome ai. Kumpaku kumpo uri foki hene. Ko whea mai koe ki ane afi. Ko lele vai o kanseri kula sen whakauri. Tā rewa kanseri mo e kāti, credit kāti o ku ngā. E pai kia sirini ai. Ka koe mea toko to horo pehe wāre ti. Pea ea ke tāi ke kanseri mo e te pit kāti ngā aki. Pea upehe rewa ke u alu whai ku pika polo ane. Ikai pau ala pika polo ane afkai ki ropa foku mai. Ai ke foku koe ki api. Ko te petu ma ke te alo ki kumi aki ai la a. He ku la a na kumpo uri. Koe ni koe la a hoen. Koe tai moena ko ala ko whawa hake e puti e ka. Pea usio koe ki he ki puha. Toko te wāre tia o hua tuia he siripa. Hange koe hu koto wa e siripa. Hu pia te wa e wāre tia. Ka pulafo ke uhanga ilo i, ko siripa melo melo, wāre ti uri uri. Ka nea makatuunga i ku ilo i, o whaingo fua hono ilo i, ko e ulo ko ia ai la. Kei teha mea mui ka e puri ke usio. Mahalo ka pauti e toki kui au pito, he kei ki ulau sio ilo ia. Hanga te ako whi whakaafe ia, o ku whai mai ko ia he vese hono ni ma. Tau a ewa i he māma a siho ma. Peko taimu koe te tau a ewa i ai. Kei te ha mea puria. Ko te sapu i te alo mea whihalaki u te laka ki ta whaki tāla. Peka pau te tau a ewa i he whakapo uri, aia koe se tane peko te evolo. Te tau tūkia, ko hinga koe ke tau sio i loi. Ai wheito u tau alu ki ai. Hoka te whamatala koe ni ai. Lawa, ISAIA. Koe mooni kuori aki, kokeri aki ho kakai, koe whare o se kope. Ko hiko whatolahi ki nau tolu me potu hake. Pea kuiai hoku kiki, honau kikite o hange koe kakai Filistia. Hoko ate whamatala koe vesi hono hoko. Whonu aki a honau whonua he siriva mo e koura. Kai te hangata anga nau ngahi koroa. O whonu whoki a honau ngahi whonua he whangahosi. Kai uhinga e whangahosi koe ni ko hinga i ki mālohi whakakau tau. Pea kui kai hano ngata anga honau ngahi sāri o te. Pito foki honau whonua he ngahi tamapua. Nau roto ke he ngāue honau ni mā. Ai aku nau ngauhi ai honau rohui i ni mā. Pea aku punou ai tangata lau ware. Pea moe eiki o kune whakawaiwai ia. Hoko atu moe whakamatala ko ia. Ai whakamatala ko ia ISAIA. Whakawaiwai ai matalau kau o e tangata. Hifo ki lalo ai fie lahi, ai kakai. Hoko katoa ngahi mea koe nā kutala noa kei pehe ISAIA. Ngahi mea katoa koe nā, te nau punou kotoa nā. Tuo e auha ia moosi. Ka kosi hova pe e hiki hake.
i he aho ko ia. He koe aho o si hova o i ngahi ta kautau, e hoko ia ka teki nau tō kotoa pē ko nau laukau mo whiela i he ngahi koroa koe nā tala noa ki he ngahi vēsi i mua. Peki nau tō kotoa pē ko hiki hake e whakawaiwai hifo kātoa ai nihi ko ia. Ki he ngahi sita kotoa pē o re panoni. Matui tamina langai koe tempari koe Solomoni, koe hae akau nei ngāi aki. Koe ngahi sita me Lepanoni. E auhai hoko ia o hako mo maalunga pa ki he ngahi oke kotoa pia o pēsani. Ngahi pole anga maalunga kotoa pē, ngahi mea kātoa koe ni, e whakamauraro kātoa ki nā tōru. Pehe. Pea tuku hifu ai ngahi. Tuku hifu ai whie eiki ai tangata. Pea whakawaiwai mo whie lahi ai kakai. Ka kosi hova be e hiki hake i he ako ia. Pea whakaauha e ia ai ngahi tamapua kotoa pe. Pea te nau huu ke ngahi ana maka mo ngahi luo i he kere kere. I he mana VAHE ki a sihova. Mo e nau e ne mafi. Pea tuu hake ia ke lulu whakamana VAHE i a mamani. Tala noa ni koe ke me hoko ki a tau tolu. E aho ko ia toi haere anga o mai eke. E auha ai mea kotoa pē. O hinga tala noa koe na ISAIA. O hange koe mena tau tānoa i ke he tānoa tangata malanga, mo rea whakatata. Koe ngahi mea koe ai mo uini whakataimi pēia. Koe koloa nunu mo vete pēia. Koe oho whanonga pēia. Oi mo ui koe ni. Koe mea koe nei whakamoreki koe ho taimi mo tare niti ke hanga o langa pia puke o nima. E auha pēia. Kai tala mai hene. Hape mea koe oku mahu inga taha, koe ki teu whakalau maari e koe ia. Pērea vesi koe ni aho noa noa pēhea. I he aho koe ia. E ri e he tangata, ai ngahi koloa kātoa koe nāku tala noa kei, ki he ngahi more. Oku lirio e fo irea koe more, me ki i mano kui koe mou. Koe mou koe ki mata koe ki whangi manu kai ke loko sai e nau sio. Tau nau kēri pia nau nofo a ngā i lalu. Nau manak pe ke nofo e whakapouri. Pea mo e whanga peka. Tono toi nā tūla peka. Tau nofo e ngahi ana i maka. Whakapōpō uri pe. Nau moe aho pe eka toki po uri pe ka nau lawa ke toi ki sio ki saiange nau sio po. Pea nau toki kapapuna holo rewa. I he po uri. Pe e ri he kautangata ki he more. Mo whanga peka, ai nau ngahi tamapua siriwa, mo nau ngahi tamapua koula, ai ana nau taha ngahi maana ke loto ki ai. Koe ahe ko ia, he kai ke lama e he paanga ia, mo e koloa, mo e kola ke huhui koe. Hanga mena tānoa ki ai tangata malanga, area whatata. Neongo pe kulahi wheho pang, koe te ke lama koe ke huhui koe, hao whai ang hala mo mau whono pe koho ka inga puani ike. Ka ke lawa e pa anga whai. Toki lawa ko toa pe ia. Koe hui koe whakarelei na e whai e eiki ko si sokalaisi. Koe osi ia ai VAHE ko ia hono tolu. Koe VAHE hono wā. Tala noa VAHE hono wā ia ke mea koe nei whai e pure anga Israeli mo siuta. Ko ngahi Otua tamapua, hange koe nei lawe ke a Spencer W. Kimpolo ko ia he mina whamatāt ki mua. O kai ke pehea koe foi whakatātā pe u taulotu ki ei. O koe ngahi Otua tampua ke lotu koe ki ai mohe ahoni. Koe paanga, koe whare, koe motoka, ko hotu unga he whonua. Ko hotu unga he whamiri, koe ngahi investment o ke whai, koe ngahi whakatau haa ke whai, mea ko toa pē mo ui.
Ia e taimea te nau hoko ai koho Otua. Kau tala mai he whamatala koe tohi ISAIA ia. E auha kotoa e ngahi mea ko ia. Koe e ki peta. Pea moe ki teu whakalau maari e koe nāke whai. Koe mea ia koe te ke kuku atu. I he aho koe ia. Koe vahe ko ia hono tolu. Aku tala noa vahe hono tolu ia ki he mea ko ia hoko ko ia ki he pureanga ko ia ki he pureanga isi leri e taim koe ne hawe kau asiria vahe tolu vahe wha pe kai ke uto e lawe au ki ai te utoku pe ke sio ki ai kau sio koe ki taimi ku ake neke hawai ia e ua e tau tala noa ko ia teu alua tala noa ki o sio ke vahe hono ni maa ko e vahe hono ni maa ia ku pehe tokua koe ki foi hiva ai aku pehe vesi hono uraki ko eni te uhiva ki hoku ofa anga aki ai hiva. Aia o ko mamana ki ai. O ko kau ki he ene ngowe vaine. O ko mau i hoku ofa anga ai ngowe vaine i he mounga kere mo'ui. Hanga ISAIA o mai e foi hiva ko eni. Pe koe foi mau ko eni. Pe koe foi taanga ko eni. O ne hanga o mai hatangata ha eiki. O ku iai hane ngowe vaine. I whatatai ki hono o whaanga. Pia perewa e tānoa vesu raki. Koe ngowe vaine koe ni ku tuu ia he mounga kere mo'ui. Koe ke tuu ia i he vee hala. Pe tuu i he maka. Pe tuu i he matatahi he one. Kai. Na hanga he tanga eikia koe ni, o ngahi e ne ngowe vaine koe ni, raki mea nane whai, ko ne kumi ha kere oko mo'ui. Ako mea nane whai koe ki ai. Pea na ane a ia. Mo whetuku me iai ai ngahi maka. Pea ne tō iai ai ngahi vaine le leitaha. Koe mea no aki whai he tangata koe ni, koe ne hanga teu. Ai foi feito o koia o kune iloi e toai ene ngowe vaine. Ai ko feito o koina ne iloi to ton ke toai ene ngowe vaine. Ko feito na e kere lelei. Pane hanga rewa ai. Pane hanga rewa palau o tisi. Fai e mea ko to o maka ko toa pe na ai. Ki o te ha mea tene hanga whakawhi ātungi ai. Ai vaine ko ia tene tō. Pea hiri koe ne whai ngahi mea ko toa peu ne ilo i hono poto whakangowe. Nani toki o mai rewa e pula le lei au pito. O toai. Hanga ISAIA o mai atala noa ngowe koe ni. He koe mea ene nai mahino le lei ki hono kakai ko ia Israeli e taimi koe ni. Ko pau te ai e tala noa koe ni, koe whakatangata ngowe au ina, kei ki potoa toa fu ngowe i tonga. Ka weka ni ihina nau ngowe i tonga. Nau ilo le nau tolu e tala noa. Koe whanongo tala noa nia ko whai e au. Pe he tokua ku nau whinga mau pe i he utu tau. Ke to'o ai mea le lei taha koe pula ia ki he tō tau hono hoko. Ko tege usio ai au, kako whanongo tala noa ai. Pea pehe tohu pea mea nai whai e tangata koe ni. Osi koe ne tō ko ia a ene vaine, pani hokat lai vesi. Mo ne langa ai whare reo ki ai. Kono ngā ke ha taha e nofo ai. Neongo pe ku osi ai. Ka wai pe kau kai haa. Wai pe ni i te nau whinga ke kakahea a koe ni.
ke mau ai ngoe mai ne. Koe ne whakaukau ai e ki koe ni, ke langa ha wharereo. Tau ilo he tala noa ki historia ko ia Mosese, ai mahu inga o e wharereo. O wei ha tangata asi, whakasio sio. Ha tangata reo oku iai, ke lava ke sio o iloi ai whiri ke mamao au pito, ke whai ha toka teo. Ke taimi o wao mai ai, ko mateu ke matari, pe matu waki, ai whaingata ako ia. Koe metafoa ia ku ngāwe ake ISAIA i he ngoue, ngāki ki he ngoue, kai ngate he ngoe whakatua sino, kai he tau no whakalau maari. He ko hei tangata reo koe kia koe mau he hane. Koe palawhita mo'ui. Koe tangata reo e ko Pastor Nelson. Ko he no whatongia whakakikite, ko ne maua e mata ke sio, ke he ngai whaingata au tuunaki mai, pe o tuunuku mai me kahau. Ka ne tala mai mo e whaunga ke tau mateu koe ki ai. Pa te wate whamone taha me whatongia ko Nelson. Ki mua koe ke tōko ai COVID taha hiwa. Na hanga i se asio ririwa e tau poro kalama pe o mai e hau o moi ki ate au. Ta uia taha pe ua pe tō tō maki. Ko hui ngahe na e hanga e he Otua o awhio. E ia e tō mahaki e tōko e COVID taha hiwa. E taha punia whare rotu ia. Ke te hataha lama lotu. Ka e lawa pe ke hoko atu i api. Ai senita pe koe apitanga mo i uho. O ia ka anga whakalau maari. Pa ne hanga talanka ne so tala ki oku ka inga lotu. Ke mo ngā ke poro kalama koe. Na e whehu ia e tōlahi e sias koe ni. Nea e tōlahi na nau pe koe he whakaukau whakaware ne sias. Ko hae o hinga wai pehe. E taimina e toa e tō maki. Na tau sio mata ki he tangata leo ai Otua. Na ne sio ilo i e whaingata a koe ni. Osko e ni langa whare pane pehera. Pane ngahi foki ai a ngahi tatao a ngau waine. Ngahi e pe mo e whare, mo e mea ke ngahi ke mai koe kārepi. Me ngau e kārepi koe ni. Pe a mai o ngahi ai ke hoko koe waine. Osi koe ne whai e mea kahatoka e pa tari rewa tangata eki. Tari mo ne amanaki lelei. He ko ngana e whai ene lelei taha. Hono poto mo ene iro poto i ngā ue. Na ne aikotoa ene taukei. I he ngoe mai ne koni. Pea hoka te wehi. Pea ne amanaki e tupu ai. Ai ngahi kārepi. O hinga ai. Ke he ngahi kārepi lelei. Ke fua mai, ke fuhi mai, ai ngai fuhinga kārepi koe ni. Pea tok bēre whakaose fo i wesia. Kana e tupu ai kārepi vāope. Kārepi ma, kai ki hano aunga ta. Whakamore lahi na e whai he tangata koe ni. Amanake i ai hatupu, koe fua o e ngou e kārepi koe ni. Kai osiange taimi koe ke hoko ai utu ta uia, koe kārepi mahi peia. Hoto e la vese ono tolu. Pea ko eni ai kakai o Jerusalema. Mo e kau tangata o siuta. Siuta kono kolo mua Jerusalema. O kou kōrenga ke mo whakamau ki a te au, mo eko ngoue mai ne. Whehu i rewa i tangata, hana ngoue. Ko e hā moha mea e whaafai, ki a ku ngou mai ne, o te ki ai te uwhai ki ai. Ko hui whakakau re mai. Osi hono poto. Osi ene poto i whakangawe. Osi a ene taukei. Kake ne te tuku ha mea. Ke teu i aki aingo. Pea hao koe me. Koe hare ha mea nai nei to tonu ki uto e whai. Ki he ngoe kārepi koe ni. Koe hā kou amanaki ki he tupu ai ai ngahi kārepi.
ka kua tupu pe ai fuakona. Hawa te live version hoko. Pea ko eni, teu whahaha te ki mōtoro aia, teu whai ke ku ngoue waine. Teu to'o me iai a hono a, ko me rene whai he tama. Matui nani ae, to'o e a aia. Ko ne to'o pe koe a, ko ne ata ai ai fu ngoue kārepi koe ni, ki he mea ko toa pe. Whangamon manu, kaukaiha, mohai ko toa pe, te nau whiau ki ai. Pea e holoki a hono maka, pea e malaki hifo ia. Pea teu uri aki ia, e kai teu te au hani e au, pe toi keri takai, kai tupu iai a ngahi akau talatala. Wawa, pa te whekau foki ki he ngahi au, ke oua nā nau uha ki ai. Te hoa matala e ISAIA. He koe ngoue vaine a sihova o e ngahi kautau, koe whare ia o Isileli. Pia koe kautangata o siuta, koe ne a kautou leke le kāia. Hangarewa he iki o whakauhinga. Ai ngoue vaine koe ni, ki he kakai koe ia pore hanga o siuta. Whewherewa ki taua e haoni. I kai ko ki taua i he ahoni, uta i he ngoue vaine koe ia he Otua. Ko ne whai ai mea ko toa pe, maa koe pe moau. O hange koe talanoa koe ni. Pe hange koe talanoa koe tohi seko pe vahe hono nima. E pe koe nai tangi e tangata i ngoue. Kauhi ngā koe fua koe ia, nāne a manaki ai, kai ke ne mau ai fua koe ia. Ko hare me e hoko ki a koe pia moau. Koe whakaamu ai Otua ki a koe pia moau. I he ne whai e mea ko toa pe. Na ne kume ki kekere mo ui ke tai ai. Na ne hanga langa mo ngahi a ke maru ia ki taua mo whare reo mo e hafua. Koe harewa mea e hoko ki a koe pia moau. Ka pai ke tahanga whakaha i hafua. Oku lelei. Hafua o whakaotua. Ha ulungaanga o ku whakakalaisi. Ha tō onga rea o ku whakakalaisi. Ko hare mea ki a koe pia moau. Whewhe ka pahanga o tua to'o ai ne malu i. Mea koe pia moau. I kai koe mea hoko. E hao e ngahi whiri. Me ngahi haa o e mo ui koe ni. Pa te ne hanga e o keinanga aki. Koe pia moau. Koe vahe ia hono ni mana ku tala noa ki ai. E vahe hono no tala noa whika aki pia mo asiria ma mea koe ia tene whai koe ia. Ki he pore anga koe ia o Isileli. Teu lau te vahe koe ia taha pē pa koutui. Koe tau whiungai ki he ahoni ia. Pea te ulau te vahe koe ni ke ngai aki ai foi mea koe nai tala noa ki ai ani whai ki koe ia ki hono mahino e tohi koe ia na ISAIA o whekau aki mo e tuu whakasio kālafi. Ko taha whoke mea koe na kulawe ki ane nai tara noa koe ki ai ISAIA ni whai kono mai noi koe toa ISAIA koe ilo ke ngai mea whaso ka lafi. Wahe hono hi wā o ku pehe ai.
Pea ko eni e ikai kei iai ha whakapouri i he whonua na e mamahi. I he kuonga mua na ne whakawaiwai e whonua o Sepuloni, mo e whonua o Nafitari, he kuone whakarelei ia, i he kuonga ki mui io, i he hala o e tahi, i he tua soatani i kāreri o e ngahi pure anga. Ka pai kai ke tauhanga i loi ai tuu whakasio ka lafi ko ia a Isileri, i he taimweni whai kai tā noa e vahe ono hiwa. He kai pete ke misi koe pe hame whai kai tā noa koe na ISAIA. He taimi koe nei hawai pure anga Siria, mana tu i foki ko siuta, pe hoko rewa pure anga Isileri, pe osko e koe whai whahinga he hongo furuna na unofo koe iai. Pe osko e pure anga Isileri, pe hoko maria mo pore anga kau Siria, pe koe kau Asiria na nau nofo nau toruia mei orunga mei ai. Pe koe taimi koe te nau hawai koe ke tau, matipo nai taimi nai hori ai, ai pore anga Isileri mo pore anga Siria ke nau kau whakata. Pe nau roto tokua ke toi aruha ke mo siuta ke nau kau whakata, ke nau kuhinga ka hawa Asiria nau lava ke matatari. Ka ne kai fo ke loto ki ai a siuta ia. Pane oange foki e ISAIA ia ki he tui ko ia o siuta, ai whakailonga ko ia o ne talange whalala koe ki a Sihova, o te ke whalala koe ki he ngupuri anga i ua koe ni. Koe mea rewa nei, koe tamine hau ka Asiria, koe nau hau na nau hau he hala whanong koe ko tala noa ki ai, ai sio ka alafi he vesi hono uruaki. Na nau fou mai he kau Sepuloni, hau he whanua nei, kolo nei no whai kau Nafitari, nau hao ai ke whetu koe na ia Nasareti mo ka penium me. Ka pao mahang koe whuirea whakatonga ai, pe ko hale wea ke whuirea whakatonga. Ai ko Nasareti na nau hao ai. Ke nau hao koe ke whakaauha koe, hao Isiria fau mai ai, ki he pore anga koe nei roa ko Isileri. Pe hoko refo i lau ko hono vesi hono hoko. Koe kakai na ea ewa i he pouri, kua mamata ki he māmalahi. Ko ki nau tau na e nofo i whonua o e ata o e mate, kua ulo ke teki nau tolu a e mama. Hao e whakapo uri ko ni fau mahi ngai whiwhikolo na agulawi kei, hao e Nasareti. Ko hae mama na e ulo, pa mi Nasareti, i he wheitu u koe ni whakapo uri on tala noa ki ai. Ko hae mama na e ulo me ai. Hei kai utari au teke tari pe ia e koe. Koe taimi koe teke ilo i whakasio ka lafi ai. O hange koe kina mai koe ni whai. Teke ilo me utala noa ki ai a ISAIA. I hongo vesi o koe ni. Pea ka pau hei kai teke ilo i ia. Koe me hoki a koe ia. Teke ihe whakapo uri. E koe. E vahe no tahataha, te whakaose aki, a vesi ura ki pe he ai. Pe e tupu hake ha toko me te fito o sese. Pe e tupu ha waa me hono ngahi aka. Pe e nofi e te ia lau maari e o e Otua. Nofi e te lau maari o Sihova. Ai lau maari o e Poto. Mo e wha ilo, ai lau maari o ako naki mo e malohi, ai lau maari o e ilo, pia mo e mana wha ki a Sihova. Pia ilo wawe e ia ai mana wahe ki a Sihova, pia e kai tene whakamau e wakai a hono whafunga, pia e waloki o hange ko e whanongo a hono telinga. Pia hoko atu e whakamatala ia ai vesi ko ia. I whatata koe ko o atu, koe tungai a kau koe a kou tala noa ki ai, me a sese ai a koe tamai e a te vita, pe ka pau ke toi whi iro lahi ki he uhinga, oe vesi koe ni, te ke lama ke alo ke tohi toka te rine mo e ngahi fuakama, aia oku e vahe ko ia hono
Vahe koe no teo taha tolu vesi ula ki he o no. Pako tika pau te ulaua tu pe ia, pea tau whi unga rewa ki he ahone. Pe he vahe e vesi ula ki. Ko hai a te fito o sese. Ai a ulau ki ai he vesi uluaki, ua, tolu, wha, mohono nima, o vahe ono taha, o tohi a ISAIA. Ko whewhewia. Ko e tarire vai nia. Ko e mo oni o wholofola peheni ehe eiki, ko kalaisi ia. Ai ka paule gua hatahu ne hanga e kei. Ai uhinga o i vesi uluaki, ua tolu wha nima, e ngai kalasi ko te mo fai, pe portato te mo fai, ko foi tari no mo mahino ngo fua ta e toe uri la tai ko ni ko mai pehe eiki ki se samita. Uhinga ki kalais ko te winga ka ke. E lava pe mahalo ki hanga ni. Ka ko uhinga foi idea. Pere vai a ni vese. Ai me hono pe no ko. Ko ha ai toko ulau ke uraki vesi vai ta tohi a ISAIA. Ai e tupu me he te fito o se. Wakai fola peheni e eiki. Ko hata mai o eiki i he nima o kalaisi. Aia ko hakonga ko e hako o se ka e uma a foki mo i wharemi. Pe o e whare o se wha. Aia ko i whaki ai mālohi lahi. Te utuku atau ke hanga whakauhinga i pake tāri. O iro pēr tāri kou tāra noa ke ebesi. Ka te utuku atau ka koe ke kome koe hono uhinga ki a hai. Veso no ni mā. Koe ha ai aka o se. Aia kulau ki ai he vesi hongo fulu o e vahe hono tātaha. Wakai fofola pene e hiki. Ko hako ia o sese ka e uma afoki mo sosefa. Aia ko ne mau ai totonu o e lakanga whakataula e ki pa moe ngahi ki o e pure anga. Ke hoko ko hafuka pia ki hono tānaki i hono kakai i ngahi whaaho whakaosi. Ko e tāria whekau aki, pa moe ngahi vesi ko e na aku lawe ki ai, e vahe hono tātaha. Kono winga ke e wato e o koi ke ngai kalasi, ngai mea patoki whai, ai whakawheki ki, pēa moe whakauhinga halai ko i ai wholofola, o tuku rewa me whai kai tala noa ia, kai whai ai mea noa ia ko ia, i he kalasi. Ke vesi tokani mai whakawa he whani mā. He vesi ko ia hono hiwa, te ulau atu pe anau ase atu iho o sāti. Pe vesi ko hono hiwa. Pea ko ia ai ko uatu a e ku fuakawa ta e ngata ki he mamani. Ke hoko koha mama ki mamani. Ki he mamani. Pe hoko koha fuka ki hoku kakai. Pea ke kumi ki ai e kau sentaire, pea hoko ko hatara whekau ke mua i hoku ao, ke teu e ai hala ki mua i a te au. Koe mahalo ko vahe tahua, mahau vesi pe ia e ono, o toni o manatu, te toki lau pe ia koe. Koe whamāpopo koe te uwhai ke tau vahe uraki ke vahe tahua. O ku mahu inga au pito, ke tau wako pea whakatotolo, pea kumi mo wakiri, pea whekiri ai tohi ko ia ISAIA. Pea tau ngae ke ngahi ki ko ia nae o mai, e he palofita ko ni whai, e he tohi wa ni whai vahe ono wanima. Ke tau hanga o whakahawa ke matapa, ke tau hanga o ki i aki, ke mahino le leika te tau tolo. Ai mea ku tala noa ki ai whakapunake ki ai palofita ko ni ko ISAIA. Pake mahino leika te ki tau tolu. Ko e ki kite na e whai e he palofita ko ni. Na e hono taimi, na e uhingai ki hono taimi, na e uhingai ki he taimi o kalaisi, na e uhingai ki he taimi o ene kau apostolo. Pea uhingai ia ki he aho whakaosi ki a koe pea moa. Ke ta ako ke toi whakatupulaki e ta tui
mo e ta whakamo'oni. Ke ta whakamoni ki mamani ko sisu, ko e alo ia Otua, ko e kala i si ia. Ko ia pe ia ta. Nane hanga huhu i koe pea moau. Pea whakatau aki ki taua a hono toto. Pani o mai rewa ai te whito i mooni ko ia o e whakatomala. Ko e uhi, ke lama ke tahanga o ngawe aki ai whakalelei koe na ane whai. I he taimi o kuta whai a whihalaki. Ko hono uhi ngaia, o ku mahu i ngai ai tohi a ISAIA. Whatupulaki e tatui mo e ta whakamooni ki a kalaisi. Me ta ilo i ko koe moau koe hako ki tau au Israeli. Koe toto i Israeli koe pia moau. O kulere ia ho ta toto. Pene hanga he Otua whakamori vete i nau tolu ki moa. I he kau Asiria mo e kau Papilone. Ka nane toi palomesi mai i he ne alo ofa. Tene toi hanga o tānaki mai a Israeli i he kuonga whakaosi. Koe whakamā opo ia te watu o whekau aki pia mo e vahe utau tala noa ki ai. Pia ka pau to e iaha ngai whehu i mo ngai mea kehe ku mou whia mao. O ku ata ke mou telefoni whakahanga tonu mai, pia ko mou inbox mai ke te au, pia ko mou email mai ke te au, koe ngai whakamatala ko ia, koe ngai whika ko ia, o ku he e tau pē si pē. Neongo ku lahe ngahi mea nei whai kia teu teu, ka ku pūre pē tai mi, loa e tau pōta noa i he ahoni. Pea, i he vahe ko ia, he kai ki utoi tala te vahe. Tahe ngahi vahe utala noa i whika aki mono alo i mai ko ia, o eiko si sukalaisi. Mo e ngahi hingoa ko ia, e ilo i aki, ai toko tahani, ai eiko si sukalaisi. Pea, no tonga hau mō mamata mai ki u te whakamanatu i ato e ngahi ki ko ia, ki hono mahino i ko ia tohi a ISAIA, te o ato hiwa ko ni me he tāpani kare, o whekau aki pea mo alo i ko ia MISAIA, mo hingoa ko ia e ilo ia e tō tahani.
Ko whamoa ni whata. Pea mai tohi a ISAIA. E pongpongi. O ko mo oia e ko si sukalaisi. Ko e alo ia Otua. O ko ni a fio i koe pea mau. Mai tangai whaingata ia. Ke teimi te ta unu ai kia te ia. Tene lawa ke tōni i koe pea mau. E hala whanonga koe uta ia i he haoni. E wapa si sukalaisi.